amistad, esta relación con la misión Buenas Nuevas ya de bastantes años atrás, y hemos tenido la bendición de poder tener al pastor Pablo Chin en una de nuestras conferencias que dábamos a nuestros pastores. Así que ya no es novedad para nosotros tenerlo a él y, bueno, hoy lo vamos a conocer también. Y le doy la cordial bienvenida a todos ustedes. Que el Señor sea bendiciéndonos esta mañana, que el Señor ponga palabras en los labios de nuestro pastor Pablo Chin en la conferencia que se va a dar hoy, el día de mañana. Siéntase cómodo y hoy es día de fiesta, hoy es día de bendición, porque vamos a tener refrigerio para nuestra alma. Amén. Saludo a todos aquellos que nos ven en las redes sociales, a través de la radio también. Pónganse cómodos, vamos a empezar. Y una vez más, bienvenidos a todos aquellos que ya están presentes, a los que están llegando y a los que están por llegar. Dios lo va a guardar, lo va a proteger para que estemos todos juntos aquí escuchando la palabra del Señor. Así que una vez más, reciban la bendición y la bienvenida a todos ustedes. Que el Señor me los bendiga. Sí, muchas gracias, pastor José Luis Melgar, presidente de AIEO. También la participación, ¿no?, de los siervos de Dios, participar juntos, unánimes, es lo que el Señor siempre ha buscado, ¿no?, con el corazón del Señor Jesucristo. Seguimos dando la bienvenida, ¿no?, a todos los pastores. Y bueno, ahora vamos a tener también el tiempo de la oración. Invitamos al pastor, al apóstol Belfort Couturier, presidente de la Asociación de Cristianos Evangélicos o de la Asociación Cristiana Evangélica Santa Cruz. Apóstol. Gracias. Muy buenos días a todos, bienvenidos. Realmente es un tiempo maravilloso y antes de orar quisiera compartir con ustedes esta porción de la palabra en Números 25, del 10 al 13. Dice: "Entonces el Señor habló con Moisés y le dijo: Llevado por el celo que yo mismo tengo por mí, Finees, e hijo de Eleazar, hijo del sacerdote Aarón, ha hecho que mi furor se aparte de los hijos de Israel, y por eso no les he consumido. Por tanto, dile que yo he establecido ya mi pacto de paz con él. Tanto él como sus descendientes contarán con el pacto del sacerdocio perpetuo por haber mostrado celo por su Dios y por haber hecho expiación por los hijos de Israel". Amados, hoy estamos viviendo tiempos bastante peligrosos porque hay mucha gente que se ha apartado de la palabra, está manipulando las escrituras. Y estos congresos son maravillosos para encaminarnos otra vez a la escritura. Así que yo les pido que por favor nos pongamos de pie y tengamos un tiempo de oración, pidiendo que sea Dios hablándonos y que acudan a esta convocatoria más ministros que tengan el celo por la palabra del Señor. Padre, te damos muchas gracias por este día. Señor, tus ojos están puestos sobre esta nación y te agradecemos por ese privilegio. Padre, estamos expectantes de lo que tú quieras hacer, Señor. Usa la vida de los ministros que están en esta organización, Señor, de este congreso. Padre, se hablará un tema espectacular, el tabernáculo, el lugar de encuentro contigo, ese lugar de intimidad contigo. Señor, que tu palabra ahora pueda alinear nuevamente y que todos los que estamos presentes, todos los que ven por medio de las redes, todos los que van a participar, sean edificados conforme tu palabra, Señor, y que todos podamos volver al lineamiento correcto. Padre, te honramos, te amamos y glorificamos a todo este equipo que ha estado trabajando, Señor, para dar tu palabra, para dar el entendimiento correcto y celoso de la interpretación de tu palabra. Señor, todo este equipo reciba también honra por cuanto te honran a ti con su servicio. Bendecimos de principio a fin este congreso. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén. Dios bendiga sus vidas. Si pueden tomar asiento, pastores. Hemos visto, ¿no?, en muchas áreas que las personas invierten, ¿cierto? Invierten en el negocio, invierten en la casa, invierten en el vehículo, invierten en muchos equipos. Y también nosotros como siervo de Dios, invertir, ¿no?, en nuestra alma, en una inversión para el ministerio del Señor, ¿no?, para el llamado que Él ha hecho a cada uno de nosotros. Estamos seguros que el Señor nos permite ese tiempo tan precioso, tan valioso para nuestra alma. Amén. Nosotros, si bien es cierto, todos somos pastores, líderes cristianos, pero delante del Señor somos ovejas. Amén. Y Él es nuestro pastor. Entonces, con ese corazón también participar, para mí también es de mucha bendición. Estar al lado del siervo de Dios, recibir su palabra, recibir su sabiduría, es lo que a nosotros nos permite el crecimiento, el desarrollo de la vida espiritual. Amén. En este momento les vamos a presentar el video documental de lo que viene siendo el Congreso de Líderes Cristianos. Estamos trabajando en los cinco continentes y esperamos que todos ustedes también, viendo el video, puedan conocer más sobre el trabajo que viene organizando nuestra misión. Adelante con el video. Compartir la eterna redención lograda por la sangre que Jesucristo ha derramado en la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la creencia precisa y la salvación es la verdadera función de un pastor. Sin embargo, las filosofías del mundo se introducen en el cristianismo, volviendo borroso el evangelio, por lo cual muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la pureza del evangelio enfocado solamente en la Biblia. Así, junto con el presidente del CLF, el pastor Yong-guk Park, de la Misión Buenas Nuevas de Nueva York, el representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros pastores con gran influencia en sus países, se ha formado el Congreso de Líderes Cristianos, CLF. En marzo del 2017 se ha celebrado la primera conferencia de líderes cristianos en Nueva York. Ha sido el primer evento en donde el nombre del Congreso de Líderes Cristianos, CLF, se estableció oficialmente. En dicho evento participaron 750 pastores de 47 países, siendo este la piedra angular del CLF que se realiza actualmente en los respectivos países. La clase del Evangelio, las academias, el simposio y sobre todo la conferencia principal impartida por el pastor y doctor Ock Soo Park. Especialmente la conferencia del pastor Ock Soo Park está conformada por el Evangelio preciso y el testimonio de más de 50 años de haber experimentado el poder de Dios. De tal manera ha expuesto a los pastores el criterio exacto de la vida espiritual y un ministerio genuino. Así comenzó la reunión de los líderes cristianos, sobrepasando fronteras de país a país, de continente a continente, empezando a abrirse a grande y pequeña escala en todos los continentes: América, Asia, Europa, África y Oceanía. En octubre del 2017 se realizó el primer CLF Asia, en el cual participaron 1150 pastores representantes de 17 países de Asia, donde la cultura confuciana le da más importancia a la cortesía y la filosofía oriental se ha infiltrado en el cristianismo. Sin embargo, en este evento cada líder se ha enfocado solo en la Biblia para establecer que únicamente por la fe en la palabra de Dios se define el ministerio. En marzo del 2018, en Nueva York, se realizó la Conferencia Mundial del CLF, en el cual se reunieron más de 1000 pastores de 35 países de todo el mundo, entre ellos muchos fueron invitados por sus mismos compañeros. CLF se ha convertido en una herramienta indispensable y propone un punto de cambio para muchos pastores. Gracias a dicho entusiasmo se ha realizado con éxito el CLF en Corea del Sur. En la segunda mitad del 2017, en la conmemoración de los 500 años de la Reforma Protestante de Martín Lutero, los pastores de todo el mundo han clamado en el CLF realizado en Seúl: "Volvamos a la Biblia". Con este anhelo, en mayo del 2018, el pastor Ock Soo Park llevó a cabo el CLF junto al representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros 500 pastores y representantes de diferentes países, en el cual se realizó el simposio con el tema "Cómo llevar la vida de fe cristiana". Esto llamó la atención de muchos medios de comunicación, por lo que se estableció la rueda de prensa de líderes cristianos a nivel mundial desde el 2018. Por otro lado, en las islas Fiji del Pacífico Sur, el grupo cristiano más grande del país es el metodista, y sus líderes decidieron cooperar con la misión Buenas Nuevas en la evangelización de Fiji. Previamente, en el año 2016, dichos líderes participaron personalmente en el Work Camp de Corea del Sur y pudieron confirmar la veracidad de la misión Buenas Nuevas, compartiendo un mismo pensar en el propósito del CLF. En agosto de 2017 se ha celebrado un convenio y al siguiente año, en junio, se realizó el CLF para los pastores metodistas de Fiji, al cual participaron 600 pastores y líderes. We believe the foundation is the Bible, and that's what y'all are preaching, and we enjoy that, and we want that, and we're believing God for that. So we will continue to receive and learn and deliver the message of grace and salvation and justification and transformation. He knows the Bible well, but it's in the way that he presents it, the word pictures. And I think that's one of the most powerful ways to be able to deliver Scripture so that all people can understand it and it can really penetrate the heart. Muchos ministros hablan acerca de la necesidad de una reforma y un cambio en el cristianismo. Sin embargo, sin la presencia del evangelio puro, de ninguna manera puede ser posible una reforma verdadera. La vida de fe y el ministerio genuino se logran únicamente a través de la gracia y la fe, no por las obras ni el activismo, sino recibiendo el corazón de Dios, despojándonos de la teoría y la religiosidad. En el CLF se comparte a los líderes el evangelio del arrepentimiento y el perdón del pecado. Esperamos que se difunda en todo el mundo. Yo quiero dar un pequeño testimonio. Conozco la misión Buenas Nuevas desde el año 95. Mis padres son pastores en Perú y conocimos por primera vez a un misionero en el año 95. Escuchando la predicación, nosotros pudimos ver que hay una profundidad de la palabra que nosotros de repente no habíamos enfocado, ¿no? Tal vez la costumbre de que uno solamente sigue la manera, ¿no?, tradicional de servir, de trabajar, de alabar. En el año 96 yo pude ver, ¿no?, cómo Dios, a través de la palabra, podía hacer un cambio en nuestro corazón. En el año 99 yo ingresé a la escuela misionera y desde aquel entonces yo me aparté de mi familia porque vi en mi vida el llamado del Señor, ¿no?, para servir al Evangelio. Y bueno, algunos que ya me conocen, ¿no?, saben que soy peruano. El Señor me permitió ser enviado como misionero a Bolivia en el año 2016. Estuve en la ciudad de La Paz y ahora estos últimos 4 años estoy sirviendo aquí en la ciudad de Santa Cruz. Durante mi tiempo de servir al Señor me permitió vivir mi tiempo de formación espiritual como alumno del pastor Pablo Shin, ¿no? 8 años con él conviviendo, aprendiendo el mundo del Señor, el mundo de la fe, y aprendiendo también el desafío, ¿no?, de la vida espiritual, ¿no? Nosotros siempre tenemos este tipo de entrenamiento para nosotros, para nuestra vida espiritual. Y sabemos que si nosotros queremos, bueno, el pastor me decía: "William, si tú quieres hablar de Dios, no tiene que ser una teoría. Si tú quieres hablar de la fe, no tiene que ser un cuento. Tú tienes que vivir, tú tienes que experimentar". Nosotros dentro de la misión tenemos un programa que se llama Viaje Evangelístico sin Dinero. Y esto siempre tenemos que pasar. Cuando entramos a la escuela misionera, hay un tiempo, durante una semana, 2 semanas o un mes, según el programa, nos toca hacer ese viaje evangelístico sin dinero. Entonces, a mí me tocó hacer esta experiencia cinco veces. Al principio como estudiante de la escuela misionera por el entrenamiento, pero después, como pasando los años, el Señor me permitió casarme también con mi esposa, ya siendo ministros de la misión. En el programa el pastor también nos puso: "Ustedes también, aunque ustedes ya han hecho el entrenamiento, pero una vez más tiene que hacer el viaje evangelístico sin dinero". Entonces el pastor nos reúne, ¿no?, a todos, que todos estemos así, bien vestidos, presentables, porque somos la imagen de Cristo, ¿cierto? Con la Biblia y la palabra, ¿no? Entonces, saquen todo lo que tengan en su bolsillo, no tiene que tener ni una moneda, ni tarjeta de crédito, nada, ¿no? Ustedes ahora tienen la oportunidad de experimentar lo que predican, Dios vivo o un Dios de teoría. Si en este viaje que ustedes van a hacer, Dios no trabaja, ustedes pueden abandonar este camino. Pero y si no, ustedes pueden confirmar que Dios está vivo. De verdad, en los cinco oportunidades que el Señor me ha permitido tener, ninguna vez yo dormí en la calle, porque nos mandan a 1000 kilómetros de distancia, 2, 3 días, ¿no?, de viaje, pero el Señor ha cubierto a mí, a mi compañero cuando yo era soltero. Cuando me casé, mi esposa y mi bebé me acompañaron en el viaje sin dinero. Y siempre uno experimenta, ¿no?, diferentes situaciones, pruebas. Una de las situaciones que pasé fue cuando fui enviado de Lima a una ciudad que está cerca de la frontera con Tacna, con Chile, se llama Moquegua, 1000 kilómetros al sur de Lima. No conozco a nadie. En esa ciudad no estaba la misión trabajando, pero el pastor dice: "Allí Dios va a trabajar". Llegamos como al mediodía, porque son como 20 horas de viaje, y con mi esposa y mi hijo, Javes, ¿no? Entonces, llegamos a la ciudad, ¿a dónde vamos? ¿A quién le anunciamos el evangelio? Durante una semana el Señor nos permitió, caminando por las calles, vimos una casa en construcción, y esa casa en construcción tenía un letrerito, por lo menos el doble de este tamaño, y había un versículo que decía: "He aquí, yo soy Jehová, Dios de toda carne. ¿Habrá algo que sea difícil para mí?". Yo sentí, el Señor me llama, vaya a tocar esa puerta, ¿no? Alguien me está preguntando: "¿Hay algo que sea difícil para mí?". Fui y toqué la puerta, solamente un perro ladraba, ¿no? Toqué 10 minutos, 20 minutos. No, aquí el Señor tiene que trabajar. Yo toqué la puerta, pero nadie salió. ¿Qué pasó? Bueno, me quedé con esa palabra en mi corazón y empecé a caminar. Llegó la noche, ¿a dónde vamos a dormir? Nosotros no somos mendigos, ¿cierto? Somos hijos de Dios. Dios tiene preparado algún lugar. Y de verdad, ¿no? Dios nos permitió una casa que era de la policía, ¿no? La Policía Nacional, una casa nueva. Después, visitando algunas personas, nos preguntaban: "¿Y dónde están hospedados? ¿Dónde están alojados?". Nosotros le dijimos: "Donde el Señor nos ha preparado. Bienvenidos a la casa", ¿no? Así. Llegamos también, nosotros no sabíamos, pero le habíamos predicado al dueño de un hotel. Y él nos dice: "Bienvenidos". Y nos dio hotel por 3 días, ¿no? Alojamiento. Y el tercer día él me dice: "Pastor, yo quiero pedirle un favor. Mi esposa es doctora y ella tiene guardia en el hospital. Yo tengo un evento, pero no quisiera que usted se siga quedando aquí en el hotel. Yo quiero invitarle a mi casa". Me llevó a su casa, de verdad era como cinco veces mejor que el hotel, ¿no? Había de todo, la comodidad, todo. Me dijo: "Esta es su casa, usted puede hacer lo que quiera", ¿no? Al día siguiente me lleva con su esposa, me llevan a desayunar y nos dan una ofrenda, ¿no? Y nosotros le decimos: "Pero nosotros estamos en un viaje evangelístico sin dinero, que Dios tiene que trabajar todo", ¿no? Y él dice: "El Señor me ha dicho que yo tengo que ofrendarle". Y bueno, aceptamos y eso fue nuestro pasaje de retorno, ¿no? A la ciudad de Lima. En esa semana mi hijo se enfermó y al estar enfermo, ¿qué voy a hacer, no? Estando mal, llorando, ya el bebé no podía ni llorar de tanto que estaban inflamadas sus amígdalas. En Perú nosotros tenemos un seguro, que es el seguro gratuito del gobierno, el SIS. Y fuimos al hospital de emergencia y nos han recibido. Y la doctora me hace una prescripción médica y me dice: "Toma, vaya a la farmacia". Pero no tengo dinero, ¿cómo voy a hacer, no? Voy, le entrego la factura, o sea, la receta, ¿no? A la de la farmacia y me dice: "Son 20 centavos", me dice, ¿no? 20 centavos es una moneda insignificante, creo que es lo que vale un pan. Pero yo tampoco tenía 20 centavos. Me puse a orar en la puerta de la farmacia. "Señor, hasta 20 centavos yo tengo que buscar de usted. Usted me permita", ¿no? No pude comprarlo, ¿no? Me regresé. Había pasado como una hora, ¿no? Y al acercarme despacito, mi esposa estaba predicándole a la doctora. Y la doctora me dice: "¿Y lo que te mandé a comprar?". Yo le dije: "No lo pude comprar". Y ya ella, por el testimonio, había entendido. Me dijo: "No se preocupe". Abriendo su armario, ella sacó y repuso. Ya el bebé está sano. Ella ya le había aplicado la medicina y todo. Y el Señor había preparado todo, solamente quería experimentar en mi corazón que Él está vivo. Amén. Sí, hermanos. Bueno, después de este testimonio, mejor vamos a escuchar la alabanza, ¿sí? Vamos a invitar con fuertes aplausos al grupo folclórico Pueblo de Dios. Ellos van a compartir las alabanzas Vivo para Dios y Solo a Dios debo adorar. no tengo otra razón en este mundo. Ya toda mi vida la debo a mi Señor, porque me salvó. Cuando yo estaba perdido en el mundo, Cristo me rescató. Pagó mis pecados muriendo en una cruz, me dejó limpio. En valles de dificultad, Dios me sostiene, porque vivo para anunciar las buenas nuevas, porque el Señor Jesús dejó de su amor y paz. Aunque contra mí se levante, yo confiaré en él. Vivo para Dios, no tengo otra razón en este mundo. Ya toda mi vida la debo a mi Señor, porque me salvó. Cuando yo estaba perdido en el mundo, Cristo me rescató. Pagó mis pecados muriendo en una cruz, me dejó limpio. En valles de dificultad, Dios me sostiene, porque vivo para anunciar las buenas nuevas, porque el Señor Jesús dejó de su amor y paz. Aunque contra mí se levante, yo confiaré en él. Sí, ese tema que acabamos de escuchar, Dios permitió al grupo folclórico Pueblo de Dios, es una composición de nuestro grupo, ¿no? Ya muy pronto estaremos subiendo en YouTube y en Facebook. Ahora vamos a tocar un tema muy conocido, titulado A su nombre, gloria. Quisiera que nos acompañen con palmas, ¿no? Muchas gracias. Un aplauso más para el Señor. Bien, pastores, líderes cristianos, quisiera darles una breve recomendación. Si su celular lo pueden poner de repente en modo vibración o silencio para no tener interrupción en el tiempo de la palabra. También el pastor expositor hace algunas preguntas, siempre estar conectados para poder responder. Amén. Bien, entonces voy a presentar el expositor. Tiene 28 años de misionero en América Latina. Pastor y doctor en teología y educación, Pastor Pablo Shin, quien es director general de la Misión Buenas Nuevas y presidente del Congreso de Líderes Cristianos CLF en México, Centroamérica y el Caribe, y profesor del Good News Theology School, la escuela de teología de la Misión Buenas Nuevas a nivel mundial. Con fuertes aplausos, le recibimos. Buenos días, bendiciones, bendiciones. Para mí es un privilegio el poder compartir la palabra de Dios con ustedes. Esta mañana vamos a iniciar la primera sesión sobre el tema del tabernáculo, el tabernáculo del Antiguo Testamento para el tiempo moderno. Entonces, vamos a buscar el libro de Génesis, capítulo 15, el primer libro de la Biblia, Génesis, capítulo 15, desde versículo 12 voy a leer. Génesis capítulo 15, versículo 12. Si lo tienen, voy a leer. Mas a la caída del sol sobrecogió el sueño a Abraham, y aquí que el temor de una grande oscuridad cayó sobre él. Entonces Jehová dijo a Abraham: Ten por cierto que tu descendencia morará en tierra ajena y será esclava allí, y será oprimida 400 años. Mas también a la nación a la cual servirán, juzgaré yo, y después de esto saldrán con gran riqueza, y tú vendrás a tus padres en paz, y serás sepultado en buena vejez. Y en la cuarta generación volverán acá, porque aún no ha llegado a su colmo la maldad del amorreo hasta aquí. Y sucedió que, puesto el sol, ya oscurecido, se veía un horno humeando y una antorcha de fuego que pasaba por entre los animales divididos. En aquel día hizo Jehová un pacto con Abraham, diciendo: A tu descendencia daré esta tierra, desde el río de Egipto hasta el río grande, el río Éufrates, la tierra de los ceneos y los cenezeos, los cadmoneos y los heteos, y los ferezeos, y los refaitas, y los amorreos, los cananeos, los gergeseos y los jebuseos. Hasta el versículo 21 he leído. Cuando nosotros leemos la Biblia, en el primer lugar, tenemos que reconocer la autoridad de la Biblia. La reforma religiosa hace 500 años, ¿cómo pudo suceder? Porque Dios permitió el surgimiento en el corazón de las personas, un surgimiento de un deseo, un anhelo, bajo un lema: "Volvamos a las Escrituras". Porque en el tiempo de la Reforma, la situación intelectual de toda Europa, más del 90% de pobladores de Europa eran analfabetos. Incluso muchos reyes, príncipes no sabían leer o apenas leían, pero no sabían escribir. Por eso ellos tuvieron que tener sus consejeros, y generalmente eran, o sea, monjes católicos. Entonces, el grupo élite intelectualmente. Entonces, un rey de una nación una región de Europa para poder redactar una carta. No sabía, ni pude redactar la carta. Solo él narraba, de su consejero escribía. Entonces, un rey de la misma manera responde, no sabía leer. El rey dependía de su oído, su consejero a él leía. Eso era la situación real del mundo occidental hace 500 años. Era entonces una era de ignorancia. La gente vivía en ignorancia. Entonces la minoría, por poco porcentaje de gente del grupo élite podía manipular la mayoría. Pudo aprovechar la ignorancia de ellos. Entonces, leer una cita bíblica según su manera de interpretar. Los príncipes, los reyes creían que era la voluntad de Dios. Así más de 1000 años. Pero ¿cómo comenzó el inicio de la reforma? La Iglesia Católica, para poder formar el grupo élite con el propósito de gobernar el mundo occidental, sintieron la necesidad de poner la escuela, escuela catedral. Entonces, cada, o sea, y cátedras, la iglesia la más grande de cada nación comenzó a abrir sus propias escuelas, con el propósito de formar un grupo élite para gobernar en el mundo occidental. Entonces, los estudiantes eran de familia católica. La mayoría eran de la clase alta, clase media alta. Entonces, ellos en la escuela tenían toda clase de beneficio, mientras que los habitantes de Europa nunca pudieron tener esa, o sea, ese privilegio, acceso libre de informaciones manuscritas del tiempo pasado de los pensadores, los cristianos, y también la Biblia de diferentes versiones. Entonces, ¿qué pasa? Donde la Iglesia Católica quería formar un grupo élite para ellos, para gobernar el mundo occidental, el Espíritu Santo dio una revancha entre estudiantes católicos. Habían jóvenes muy, muy estudiosos. Entonces, ellos ya eran bilingües, podían manejar varios idiomas. También aprendieron latín, principalmente griego y hebreo. Entonces, ellos tenían gran capacidad. Entonces, por sus curiosidades en la librería, en diferentes bibliotecas personal, consiguieron libros de los cristianos después de la iglesia primitiva, desde el tiempo de padres apostólicos, del tiempo de padres de la iglesia, sus obras literarias de manuscritas, leyendo en griego, leyendo en latín, leyendo diferentes versiones de la Biblia, se sorprendieron, porque todo lo que la Biblia dice, la Iglesia Católica dice, no se coincide. Se dio cuenta, ¿y qué pasa? En la Biblia, todo lo que nosotros hemos aprendido de nuestra iglesia no está respaldado. No hay argumentos. ¿Qué pasa en nuestra iglesia? Porque no está conforme a la Biblia. Esto provocó tener gran curiosidad en el corazón de ellos. Yo leí mal. ¿Será que nuestra iglesia estará equivocada, errada? Las autoridades de nuestra iglesia no enseñan la verdad. Esto provocó más interés en el corazón de ellos. Entonces ellos empezaron a profundizarse en el estudio de la Biblia. Sin querer, llegaron a ser, mejor dicho, llegaron a ser llamados por gente seculares, reformadores. Pero nunca ellos quisieron ser reformadores. Solo eran discípulos que buscaban la verdad. Querían encontrar la verdad. Lo que ellos pudieron entender, Era una gran sorpresa. Y sintieron muy, muy comprometidos, obligados por el Espíritu del Señor, publicarlos. Pero nunca tenía intención de dar una reforma. Y en algún sentido ser llamado protestante. No tenía idea de protestar. Solo quería compartir lo que ellos descubrieron. Mucha gente le seguía. Con el tiempo comenzaron a llamarlos reformadores. Pero en realidad ellos no reformaron nada, sino recuperaron, restauraron la verdad extraviada. Yo no estoy de acuerdo de que nosotros nos llamarnos protestante. Nosotros no protestamos nada contra Iglesia Católica, no protestamos. No somos protestantes. Además, la palabra protestante no es la palabra de los mismos cristianos, sino los príncipes, reyes en el tiempo de Martín Lutero, quienes estaban harto de la Iglesia Católica, especialmente por la indulgencia. Alto impuesto. Solo trata de recaudar el dinero del pueblo. Muchos reyes, príncipes estaban hartos, pero por no tener ningún argumento no podían protestar contra la Iglesia Católica. Cuando Lutero empezó a compartir, ellos se dieron cuenta, esto era lo que nosotros buscábamos, un argumento bíblico. Lo que la Iglesia Católica hace no es correcta. Ellos, no por convencimientos espiritual, reyes y príncipes, les convenían unirse con Lutero. Se unieron con Luteros, no por convertirse en cristianos, quisieron ser aliados de Lutero, defensores y protectores, porque eres quien les genera argumentos bíblicos. Entonces ellos se unieron, hicieron una alianza contra la Iglesia Católica, redactaron una carta, ellos mismos les autonombraron: "Somos protestantes". Entonces la palabra protestante no es una palabra que los reformadores crearon. Jupanakax uka protestante, uka reforma jan ukaxa, uka khitinakatix uka tiempon irnaqkän ukanakawa, uk sayt'ayarakïna. Jani nanakax protestapxta sasa, kunarus. Kunatix chiqpachäki uk nanakax arsuñ munapxarakta sarakïna. Kunawsatix mä saraskayäta. Naka ukaru sarayät nayraqat uka misionero uka Puerto Rico jall uksana. Mä entrevista apsuskarakïnpi. Mä radiompi. Ukat walja, uka Puerto Rico ukanakax waljanirakipi. Jupanakasti waljanipi uka taqinir entrevistañ munaskarakïna. Kuna siskt'itan narux nayraqata. Jumax uka avivamiento taqpach parltax sasaw saskarakïna. Kunas janipi sum jupax arskarakïntix. Kunatix Espíritu Santo jall uka, kunatixa yaqhipanakax avivamiento parlapxarakipi. Walja pastoranakapi, jumax wal Ukaxa María, uka mä taykapa uka Marco, uka Bernabé, ukan kullakapall uka. Tatitu, janir makat ukat. Jupax kunak sänxa. Jan juma Jerusalenat mistum sasa. Kirasim ukaru. Ukatpi, uka Espíritu Santo jumanakar churanip kamisksma ukaxa, ukax jutaniwa. Kunjamtixa nayra Testamenton arskixa, kunjamas puriniñapäki all ukhama. Ukax Espíritu janiw churatäkänti, janiw wiñaytak churatäkänti. Kunasa phuqhañataki. Uka profeta Joel, Tatitux khitaniniwa Espíritu Santo sas, qullanakay khitanin. Waynanakasa, awkinakasa, jupanakaxa qhanañchapxaniw sas. Ukax phuqhasirakiniw sasa saskani. Ukat kunasa kawkharus puriniñapäki uka Jerusalén marka ukaru. Ukat Jesucristox saskänwa. Jan jumax sarapxamti, aka lugarar kirasipxam sas. Janiwa, jan sarapxamti, kirasipxam sipi. Janiw mä walja urunakas paskaniti, ukhaw purinirakini uka qullanakayux jumanakataki sas. Uka jupax mä ordenjam uka evangelio taqpach aka markanakataki, uka discipuladonakasa, jupax mä ordenjam taqpach churawarakini, jupax sänwa, jan sarapxamti, jumanakax kirasipxam Jerusalén markana sas. 10 horas ukhawa purinirakini aka qullanakayux. Kunatixa Pentecostés uruna. Kunasa uka yapuchaw urasarakipï. Kunjamtixa Tatitux munki uka qullanakayu saraqanini sas. Kunastix uka 30 uru jan ukankanxa. Jupanakax, jupasti nayra discipulonakamp uruy aruma jupampipxarakina. Kunasti jupax sarkana ukhata. Kunatixa janiw utjkänti qullanakayu. Ukawa inas wali jaypachay uka tiemposti, ukax Satanasan fácil mantañapatakiraki ukham jaytaskaspa all ukham. Jupax Tatitux sawänwa, janiw sarapxätati, kirasipxätawa sas. Uka 30 uru jan ukankan uka. Kuns lurapxän uka apostolonakaxa. Jiwasanakax urapxañäni säna. Urañaw, kusani ukax jiwasanakataki sas. Ayunapxarakiñäni. Wali sumapï ukax jiwasanakatakix. Jupanakax amtapxarakïnwa, ukhamax ayunañäni, urapxañäni, ukham suyapxañäni sasa jupanakax, discipulonakax amtasipxarakïna. Jupanakax. Kuns jupanakax jan wal lurapkänxa, kuntix Tatitux sawayki jupanakar ukxa, janiwa amtasipkänti, jan ukasti jupanaka kunjamti munapki chuymap tuqi, ukakiw jupanakaxa lurapxarakïna. Ukatpï jupanakaxa kunatix jupanaka lurki ukax ukatpï jan walïkitix. Ukhamaw jichha tiempkam jaqix amuyaraki, kunatix ayunsna, oración lursna, ukhamaw katuqsna qullanakay sasa jupanakax amuyapxaraki. Jupanaka 120 jupa discipulonaka, jupanakatix jan ayunapkän, janit urapkän ukhaxa. Jupanakax inak suyapxasapäna, jupanakaruxa, uka qullanakayuxa purirakisapanwa. Jupanakapï urapxarakïna, ayunapxarakïna. Khititix jan Tatitun arup sum ullark ukax janipi sum yatkarakitix. Ukham jupanaka urapxän ukatpi, jupanaka ayunapx ukatpi qullan ajayux puri, ukhamax ayunapxañäni, urapxañäni sarakïn jupax. Ukham jan walpi parlapxarakix. Jan jupanakax kunampisa uka suma arsuña puripkarakiti. Janipi uka uratat ayunatat ukax purinkiti jan ukasti, ñas ukax walirakipï. Tatitur jak'achasiñataki ñas ukax waliwa. Qawqha jiwasanakax manq'paytan kuna tiemponsa, walja urasaxa jiwasax tiempo ukaruxa apnuqtanxa, kunjamas warminakaw tapanakan payasipxi, ukhamanak qawqha tiempos jupanakax lurapkachi uka. Qawqha urasas jupanakax ukan, uka tiempon lurapkachax. Jan uka mercad sarapxi, kunaliri sarapxi, uka qawqha tiempos jupanakax ukan tardasipxaraki. Ukhamarakipï. Ukham juk'amp, juk'amp, al ukham kipkakirakipï jiwasanaka, ayunañäni, urañäni, Tatitur jak'achasiñäni, jornal pachas. Kusapï ukax jak'achasiñataki Tatituru. Ukat jak'achasisasti. Ukhama, uka jak'achasiñ kusarakispapï. Khititix nar jak'achankitu ukarux nax jak'acharakiw sasaw saraki. Janipï ayuno. Janipï mä, kunatixa, lurañaxaw siski, jall ukham amtäwiñapäkitix. Jan ukasti, mä, uka ayunox Tatitur jak'achasiñatakikirakispapï. Na, uka entrevistanak luraskayät uka, kuntix qullan ajayux. Kuntix Tatitux arsuwaykan uka tuqipï uka qullan ajayux purirakïn uka discipulonakaru. Ukhamarak jiwasanakarus. Uka nayra qalltäwi uka avivamiento lurapkän uka, uka reforma. Uka reformadoranakasti, janipï jupanaka ukham, sutiyakapchiñäni inas siskaraki. Jupanakax kunatsa thaqhapxarakïnwa, kunati chiqpachaki uka. Janipï ukax ukhamak qalltkitix. Uka, kawkhansa uka jupanakax qalltapxänxa, janipï kawkhanti ayunapki, kawkhanti urapki ukhankarakiti, jan ukasti mä jach'a uta, kawkhantixa walja liyiñ utjkän ukanpï jupanakax katuqapxaraki. Jupanakasti ullaraskarakïnwa, ukanxa, jupanakaxpï yatiqasipkarakïnwa, uka ch'amaka, ukanxa taqikuna sisthapitarakïnwa. Kamachisa, qullan ajayuxa, maynisti, mayni, uka Tatitun aru tuqiwa jak'achasiñ munaska. Maynix, uka mä chuyma parqhänjamapï mantanxa. Ukatpï, aka Tatitun qullan suma arunakapa. Janipï jiwasan luräwisampïkiti, jan ukasti Tatitun qullan ajayup luräwip tuqirakiwa. Jan suyasakipï uk jupanakax katuqarakïnxa. Uka qullan ajayusti. Uka jupanaka yatiqirinakanxa, kunas jupanakar uka qhanantan chuymapanakaru. Janiw ukat jupanakax amuk jakañ purxapxarakïnti, jan ukasti. Kawkhapasaya waljap jupanakasti arsupxaraki. Kunti jupanaka uñjkäna ukpï arsuñapxarakïn. Ukapï avivamiento sat uñt'atarak jichha tiempon. Uka avivamientosti. Kuns yatichañ muni. Jumax kunañamas sisa, jumax qhanañchiriñamawa sarakiwa. Ukham walja pastoranaka jichha tiempox kunanakas jupanakaxa qhanañchirikipï, jupanakax qhanañchirikipï. Janipï Tatitun arupx ullarapkarakitix. Kunjamtix yaqhap iglesianakan ukhamarak. May, may, may lurapxarak. Janiw utjkiti kunatixa. Jan, walja Martapï utjaraki, jan mä María utjaraki. Ist'iri Tatituru. mä ist'apxam, ist'apxam, akham lurañän, lurañän sasapï. Jupanakasti, kunatix lurañäki ukakpï jupanakax, janipï ukax walïkarakiti jiwasanakataki. Mä versículopanaka liyt'apx, jupan kunatix chuymapanki ukakpï arsupxaraki. Ukatpï nuwasipxarakix yaqhipanakampix. Ukat ch'axwañas utjaraki. Jesucristo janipï mä ukham kuna denominacionanak mayapa, mayapa, ukx munkänti, jan ukax maya sapaki sayt'añap munaraki. Janiw Tatitux jutkiti aka munduruxa, mä iglesiapasa, uka adventistaspasa, presbiterianopasa, kunapasa, janiw jupax uk lurir jutkiti, jan ukasti mayaki. Jaqinakawa lurtana kunatixa jaljtañäki uka iglesia, mä iglesiamp jall uk jaqipï luraraktana. Uka mä markamp qillqantasiñäni, nax Asambleas de Dios, nax Pentecostés sas jupanakax chach uk litr qillqantasipxarakix. Janiw jupanakaxa uka defendipxañapat. Jan ukasti kuns jupanakaxa arxatapxañapaxa, Tatitun arupa kunjämati qillqataski, uka jupanakax arxatapxañaparakiwa. Taqpach juntuni urapxañansa. Janiw nan iglesiaxax akham doctrinani ukañapawa sasa jupax sapxaraki. Ukatpï nuwasiña ch'axwañas utjarakixa iglesiankamax. Mä sapakiñapawa Tatituna cuerpopa Jesucristo uka. Maynitix thaqix mä sapaki, jan ukhamax doctrinama kunjamäkiti uk parlamti, jan ukasti Tatitun arupa kunjamäskisa, ukhamax arsum. Kamachisa. Kunatakis avivamiento, Tatitun qullanakaypax puxtukiw. Mä jisk'a kuna nukt'añas ukakipï faltarakixa. Kunas ukax. Jiwasana, kuntix munksna. Tatitun suma qullan arupanaka jiwasanakasti ullarapxañasawa. Uka taqpachani yatipxañasawa, kunjamäskisa Tatituna suma qullan arupanakaxa. Tatitun qullanakaypa kunjamas. Ukapï avivamiento sat uñt'ataxa. Ukham nax jupanakar sarakiyäta. Ukat ukham paxsaskarakitän. Ay, kamisaris. Uka khititix sunil apnaqkän ukas. Janipï na ukham ist'irïktix sas. Kunjamra, kun parlpacha sas. Na mistunawixta sarnaqaskayät ukasti. Uka puertor. Jumasti, jumaxay pastoratax wasur televisión mistaw ukaxa. Ay, wali sumapini juman entrevistamax sas. Ay, wali kusapiniw, kunjam suma uk sumpin yaticht'atax sas. Na ukatpï, ay, kamacharakï sas. Janiw nax kuns nax parlkti, kuntix kamsaski qillqatan Tatitun arupa ukak nax arsurat sasa jupanakar arxayarak. Kunatixa uka arsuwinakaxa Tatitu jaytawayiwa qullan ajayupa jiwasanakataki. Jiwasatixan sum ullarksna kuns jiwasa parlsna uka tuqita. Kuns jiwasax parlsna aka markarux, jan sum yatksna ukax, kunrak arxaysnasti. Kamsaskis uka Isaías libro qillqatanxa, 34 kamsisa. Khitinakatix jumanakax Tatitun arupa ullarapxam. Ukan uñjapxät janiw mä kunas ukan phalkiti, taqi kunasa phuqhatawa siw. Kuntix jupax sawayki ukpachaw phuqhasiraki. Tatitun arupa ukham siwa. Jumanakaxa ullarapxam. Jumanakasti ullarapxam taqi chuymampi, ukatsti Tatitun qullan ajayupanaka. Kunats jiwasax ullarañasa qullan arupanak Tatitunxa, kunatix phaltkixa, janiw kunas phaltkiti. Pay pay luratarakiwa. Espíritu janiwa uka jaqir luratäkiti. Tatitun arupasti janiwa jaqir luratäkiti. Tatituna qullan arupanakawa jiwasanakataki. Sapa mä versículosa, aljasa, t'aqasa, Tatitun arupawa, qullan ajayuwa, uka qhanañchawayi. Janiw mä arusa, janiwa mayax sapakïkit, jan ukasti paya payakama ukhamawa qillqataraki. Jumax ullaraskakima. Uka Tatitun arupanakaw jumar qhanañchaskarakïtan. Nar jiskt'apxarakïta. Jiskt'apxat, ullaraskakit. Aka kamsañs muni, uka kunsañs muni, sasaw nar sapxarakïta. Khititix jan ullarki jupanakaxa. Kuns jupanakax, kunjams jupanakax entiendipxi ukakpi jupanakaxa. Janiw kunjamtix Tatitux jiwasanakar sañ munkstu uk jupanakax arsupkarakiti. Janiw kunas parlkiti Tatitun arupanxa. Taqi kun phuqhataw jiwasataki. Jupan qullan ajayuparakiwa jiwasanakaru, juntuki mä chuymaki jiwasanakar qhanañchawarakstu. Janiwa khitinaka taqinaki sapkituxa, uka juicio finalanxa, uka tribunal Tatit nayraxanxa. Janiw khitinaka taqin sapkiti Tatitu, Tatis ukanakax mantkaniti. Jan ukasti, khitinakatixa Tatituna voluntada phuqhapki ukanaka. Akürunakax sapxarakitaniwa. Na uraqinkayät ukhasti, sutimaruw nax bautista. Nax profetizarakt sutimarurakiw, nax ministroyätwa sasaw sapxitani. Nax sutimaruxay bautista, sutimaruxay qhanañchtxa. Sutimarurakiw nax profetizir sarta. Nax qullas qullayarak sutimaruw Tatitu sasaw sapxita. Nayax saw jupanakaru. Janiw jumanakar uñt'apksmati sasa. Saraqapxita, jithiqtapxita juma jan wali jaqinakaxa sasa. Ukat Tatit Jesucristox säna. Janipï jupax uka jan uñt'ki ukanakar jiskiti, jan ukasa. Tatitu tribunalap nayräxana, kunasix tukusxani uka tiempo. Jupanakax sapxipi, nax Tatitun wawapät sapxarakiwa. Tatitux saniwa. Waljaniw sapxarakitani, Tatitu, Tatitu. Nayax profetamästxaya, nax pastorayätwa. Sutimaruw uka demonionaks nax jaqsurakiyäta sasa. Walja milagronak nax lurawayta. Nayasti sapxämawa. Janiwa jumanakaru uñt'apksmati. Jan wali jaqinaka. Ukat yaqhipanakax uk ullarasasti sapxa. Ay, asxartaraktsa sasa. Akansa kamsisa. Khitinakasa Tatitur markapar puripxani. Khititix voluntadap lur. Kuntix jupan voluntadap uk phuqhax. Ukatpï wal esforzasipxarakixa. Ukhamrak yatichi jupan khititix ukan tantachaski ukanakarux. Pachpa Jesusaw säna. Kunasa Tatitun voluntadapax. Kun lurañapaw sisa. Kun lurañasaw sisa. San Juan qillqatan kamsisa. Tatitun kunaw jupan voluntadapax sisa. Naya qhispiyañataki taqpacha aka jaqinakaru. Ukawa jupana voluntadapax. Khititix wawapar iyawski ukanakapï qhispiyatäni. Jupanakasti wiñay jakañaruwa khitinakatix iyawski ukaru wiñatakiraki jakapxani. Ukhamawa, iyaw sapxañamawa. Iyaw sapxañamawa. Tatitu Jesucristoru jutawayi aka mundoru jupa juchanakas layku jiwawayi. Ukaru iyaw sañasawa. Khitinakasa, nanakaw uk lurapxayäta sas, khitinakas uk arsurakispa. Nayax säwa, janiwa jumanakaru uñt'apksmati. Saraqapxita, jithiqtapxita, janiw jumanakaru uñt'apksmati. Ukhama mä uru sani. Janipï pachpäkitixa kunjämatixa, iyawsiri yaqhipa kunti jupanaka lurki ukhama. janipï pachpäkitix. Kuntix jumax lurkta, kuntix iyawskta ukampix. Kunjämas jumax katuqasma uka. Walikirakis ukham lurapxixa, ukham yaqhipax uñtix. Janipï jupaxa Tatitumpi mayäkitix. Janiwa uñt'kiti Tatitu Jesucristoru. A ver, wachtatchicha. Ay, wali sumras, ay, wal nar jumar admirsna. Uñjañ munirista, ukham sixaya. Janipï jupanakax jikisikitix. Ukhamaraki. Jumätati. Mä uka presidenteyätat, ukat parlapxäna sas. Nar gustarakitu. Walikipï sas. Ukat jupax sänwa. Kamachisa. Janipï jupax iyawsañ munkiti, katuqañ munkiti, kuntix Tatitu siski uka. Ukanuy mar Ukhama, manqharuti mantata, jan ukax anqaruchkirasita. Uka arca Noé uka tiempon, ukhankaskayät, jak'ankaskayätwa sas uñtapxi. Nax kulli jak'ankakipis qatun uk metro ukhankakirakiyätwa sas. Nax casi ña jak'ankaskayät ukatpï jiwt sas. Uka maya centímetros jiwatara. Kamsis Tatituxa mantapxam siw. Manqharu, uka arca manqharu mantama. Mantatati jan ukax anqaruchkirasita. Yaqhipan, nax uka jak'achasiskarakchiyätxaya. Janipï jumax mantktati, ukawa jan wali. Kamsis, kamsans Tatitux santi, acaso jupax santix, jak'achasipxam ukat jumax uñañakayanipxasit, jan ukax jutam siwa. Nayax punkunkaskta, khititï istkituxa, jist'arani, ist'apxitani. Jan ukax ukhamak ist'ataki, ukhamaksi. Iyawsaña, jupax iyawsañ tuqi. Nayaxa juparu mantawa. Jupampirakiwa manq'asixa, jupasi nayampiraki, ukhama jupan promesapa Tatituna. Jaqisti, kunjams jupanaka amuyax. Chuymaparjama jupanakaxa amuyapxaraki. Jupanakaxa janipï ullarapkarakitix. Mä aka 40 mararakiw aka Tatitun arupan sarnaqta. Qawqha kutipini nax ullararaksta Tatitun qullana arupanaka. Walja kutiwa nax ullararakta. 20, 30, walja na armxarakti qawqha kutis na ullarpachäta ukanaka. Khitinakatixa jumanakax qhanañchañ munapxsa, uk jumanakax ullarapxañapawa Tatitun arupa. Kuns jumax jan ullarkäta juman uk experienciama, kuntï juma lurkta ukaki, na akham inas jumax suma parlirichista inasa, pero janiwa uka jupanakaru churañamäkiti, jan ukasti, yaqhipax wali suma arunipï. Kunatixa Tatitun arupäki ukax yaqharakiwa. Kunjämtix Tatitun arupan siski uka chiqpacha uka jupanakax sañ. Janiw jumax kuntix chuymaman amuykta ukak sañamäkiti. Jan ukax kamsis Tatitun arupaxa ukham. Tatitun arupampi jumaxa jupanakaruxa chiqpacha sañama. Jumax thaqtam uka versículonak sas jupanakarux sapxañamawa. Akan akham saskiwa. Ukhamarakiwa. Qullan Ajayuwa sapa maynina chuymapana irnaqaskaraki. Jupanakas, ukhamapï sara. Kipkarakisa, chiqapiniskiw akan ukham sipï sas. Ukham si Tatitun arupa. Ukham. Ukatpï jupaxa ist'asina uka Qullan Ajayuwa chuymapar manti ukat jupax chiqpachapiniwa sas. Ukatpï Tatitun arupaxa wali ullarañaraki. Kamsaskisa. Tatitun, kunjams Tatitux jiwasaru qhispiyañatak wakichkäna, ukpi nayraqatatpacha, kuntix Tatitun arupax nayraqat uka qillqäwipaxa, uka Génesis qillqatan kamsaskis. Uka suxta ururakipï jupaxa lurarakïna. Uka pusir urusti jupax mä lumrir luraraki. Pusir urusti, ukunatixa qinayamp, intimp, ukanak jupaxa uk luraraki. Uka tiempon. Ukhamarakipï, uka uruwa, uka calendario jiwasa uñt'ktan ukasa luratäxaraki. Aruma uru. Kunas uka nayraqat ururix, o wali uka ch'amakän uka. Kuna jupax qhantäws lurana, pusir urux lurki. Kunatixa intimpi phaxsimpi lurki uka. Ukhapï uka aruma uka, kunatix uruki arumaki uka, uñt'añasataki. Uka phaxsisa, uka jan uka intisa. Kunas uka qhanana, kunas uka qhansun. Uka ch'amakar kuna qhanas atipachana. Janipï Tatitun arup ullarapkiti, ukat jani sum intintipkarakiti. Ukham. Mä suxta urukixay lurchix. Janiw wal parlaptatis. Kamsisku científiconaka. Janipï ipkarakiti ukatpïya. Uka Génesis qillqata nayraqata, nayraqata payir, kimsir, pusir. Ukanakax luratäxarakïn, janir kunawsatix phaxsa inti lurkän uk uru. Ukatpï Tatitun urupa. Mä waranqa, patak waranqa ukham pay urupa. Kunasatix jiwasan uruy aruma. Kunatix jiwasan phuqhañasaki uru aruma uka. Uka pä lumrir jupax qhantayaraki. Kunapachas uka qhantäwixa. Kunapachas uka ch'amakaxa. Uk uruna. Tatitusti lurarakïnwa. Kunatixa alaxpacha. Uraqi. Uka uraqisti janipï walïkantix. Ch'usakirakïnwa siwa. Uka patxan wali ch'amakaw utjän siwa. Uka maya paya ukan qillqatansti. Kunjamaskänsa uka tiempona. Qawqha wali jaya ati jithiqatäsapana. Ukapï nayraqata janir creación luratäki ukhatarakiw jupax. Aka Tatitun wiñay jakañapas Tatitus qalltäwin lurawayiwa, alaxpacha akapacha luraraki. Payirinsti, qawqha uka janiy yatktanti jiwasax qawqha tiempopas ukhata. Mä uru uñtanïn Tatitu aka uraqiruki. Aka uraqisti ch'usakirakïnwa. Jan wali. Uka ch'amakasti wali, uka patxan, uka awism patxan waljarakïnwa siwa. Tatitus. Kunamtix aka uraqïki jall ukpax arsuskarakïna. Kawkhankisa? Ukan manqha, uka uma manqhankarakiw sipï. Janipï ukaxa patxankänti, jan ukasti. Jan ukasti. Uñjarakïnwa. Uka uma manqhan, uka manqhan, ukasti. Jan wali, ch'usaki, uka patxansti, walja, jan walinaka, uka fusiski ukanaka utjarakïna. Uka patxansti, uka ch'amakanakaxa, uka patxanpi sarnaqapxarakïna. Janipï ukax walïkäntix Tatitutakixa. Uka qillqatan maya paya kamsisa utjiwa, utjisixaya mä sartawi. Nuwasiña qallti sixaya. Tatitutix jupax kuntix lurkixa ukaxa, wali sum ordenatpi jupax lurarakixa. Jan ukasti aka uraqix wali jan walt'awi, wali desordenatarakiw sixa. Ukasti sayt'arakiwa Tatit contra sixa. Ukhamawa. Wali ch'amakanakaw utjan siwa. Uka patxan, kunatix abismo, uk uñjarakïna. Kunatix ukan sarnaqkäna, uk uñjarakïna. Uka, janipi uka ch'amak, uka jiwas uñch'ktan ukakitix. Kamsañs muni uka potestad siski uka, kunatixa, jupanakax khitinakasa, Tatit kunt sayt'kan ukanak uñjarakïna. Janipi ukax walikantix. Ukat säna qhantatpan sasa. Ukatsti uka qhantatiwa qhantarakïna. Uka ch'amakanakasti atipañ munapxän, pero janiw atipañ puyripkiti. Janiwa puyrkiti atipañ. Ukasti kusarakïnpi Tatitutaki. Tatitusti saraki, aka suma qhanasti uruniwa sasa. Ch'amakanakasti aruma. Kuntix uru sañ munki uka. Tatitu, ukanki ukapi. Ukampi Tatitu. Naya jumampisktxa, ukax uruski jumampiska ukaxa sasa. Ukatsti purinirakiniwa, Tatitux jani jupanakampïkarakiti si, uka mä tiempo utjanina, ch'amakax purininiw sasa. Ukhamarakipï. Janipi uka qhana uñt'ktanti inti uka, jan uka ch'amak aruma uk uñt'ktan ukäkisa. Yaqhatwa parli. Uka San Juan qillqatat kamsisa, uka apóstol Juanaxa. Uka Génesis ukatpi qalltansti. Uka Tatitun verbopawa. Tatituwa verbo ukarakïna, juparakiwa verborakïna. Qalltatpachawa verbona. Tatitux qalltatpach verbo jupax qalltäna. Janipi uk qalltkasapän uk jan uñt'kasapänti jan ukas. Kuntix verbox siski ukaxa, ukax taqikuna phuqasiraki. Ukat jiwasax uñt'tana Tatituru. Tatituwa verboxa. Qalltatpach verbonwa. Nayatix sapak janiw na verbo uskti. Na ch'amak sapakip trabajarakta. Kunati verbo wax parliwa. Ukax khititix mä uñjiri, jan uka mä amigopasa, janiw pïkitis. Phaxsintirakipï mä urun. Na kus lurpachäta uka. Taqikunasa ukan registratañapaw sasa. Jupanakax uk luraskasa, uk ullaraskasa jupanakax yatipxañapawa. Tatix jan uk uskasapan, pero janiw jichhakam Tatitur uñt'apkasapänti. Jupasti jakarakiwa qhanana. Janipi jan uka verbo uskasapan ukaxa uñt'kasänti. Janiwa khitisa Tatitump uñt'askasapänti. Janiw khitis uñt'kiti. Kamsis apóstol Pablo. Janiw khitisa Tatitur uñjkiti, janiw khitis uñjkarakini. Moisesa uñjkiw janiw, janipi Moisesa uñjkiw ukax Tatitun angelapana. Tatitux janiw cuerponïkiti. Kunatix jupax uka angelanakaru jupax usarakïna. Angelan Janiwa uka. Ukatwa jupax uñt'ayañ munarakistana. Jupaxsti qalltatxa Tatitux siwa, qhanapan sasa. Ukasti lusarakiw. Tatitunsti uka Kunatixa khititix pasxaway ukatsti, uka verbosti. Jupasti purinirakiwa. Jupasti purinirakiwa, kunatixa sapa wawapa uñt'ata aka markana. Uka mormonanakasti yatichapxarakiwa. Verbosti. Kunatixa kunatixa jiwasanaka intintiraksnawa qhanapan sasa. Ukatsti, uka lusasti, mistkänxa. Janipi ukar atipañ puyripkarakïntix. Nayaw qhanatäta munduna. Khititix nayar arkitu, janipi jupanakaxa ch'amakan sarnaqapkanitix. Nayatwa aka munduna qhana. Ukat uka judionakax jupanakasti burlasipxarakïn jupata. Kunatix aka qhana, aka wila, ukanakak nanakax uñt'apxta sasa jupanakax sarakïna. Nayatwa aka munduna qhanaxa. Chiqpacha qhanaxa nayarakïtwa. Pablo wal parlkiti sasa jupar uñt'apxän. Nanakax uñt'apxtxay kunatix aka inti uka. Kunatix nanakan axki uksa. Aka candelabronaksa uñt'apxaraktwa. Nayatwa qhana aka munduna. Khitinakatixa, kunatix nayraqatatpach qhanäkäna uka. Aka mundurutarakiwa Jesucristo. Kamachisa, ukat apóstol Pablox kamsaskänsa. Kamsis jupax. Uka Corintios qillqatanxa, qalltatpachwa, kunjamtixa nayra qhantkäna, pachpakirakiwa. Tatituna qullan suma arupanakawa qhantarakïna. Uka Tatitun ajanupan ukax qhanarakïna. Ukansti mä qhana utjäna. Kunansa, Tatitun wawapjama, sapa. Tatituk Jesucristorakipi uka qhanänxa. Nayraqat qalltatpachata. Mä guerra utjaraki. Tatitumpi, uka Satanás, uka angelanakampi, uka ángeles, arcángeles, uka lucero ukanakampi, nuwa siwa utjarakïna. Aka nuwa siwisti, uka Isaías ukan qillqatanxa, uka Ezequiel ukan qillqata 28-nsa, khitins luceroxa, jupasti jiliri yatichiri jupanakana, kunats jupax ukar purirakïna, kunats jupax ukar purïna, kunats jupax jilirïna uka angelanakana. Ukat jupanakax mä ejércitjamakipï sayt'apxaraki. Tatitupi, ukapï nayraqat, ukat ukxarux jutiwa querubines ukanaka. Uka kuyririnakasa, serafines, arcángeles, ángeles. Kunasa uka wali jach'a, jach'a ch'amaniki uka. Ukan kamsaskisa. Walja angelanakakisa. Jupax kunakinsa. Juparusti ist'apxarakiwa. Jupax kunansa. Jupa walpi uka. Kunjamti jupax uñtaskan ukhamara. Na wali ch'amanïtwa sän jupa. Kunats nax jupat minusayaxa, nax makhatarakiwa, qunt'asiwa uka trono tuqiru. Jupa kipkakirakiyawa saswa. Ukhamawa jupaxa chuymapan arsuna. Ukhamarakipach uka walja angelanakasti, jupanakasti uka tuqiruki. Wali jupax, wali suman sipï, uñnaqt'iritsa. Ukatpï Tatituxa jaqunukunarakïnwa aka munduru. Ukat jupax Satanás sat uñt'ata. Satanasasti Tatit contra sayt'iri ukham uñt'ataraki. Jupanakasti jan wali luriri uka angelanak uñt'ataraki. Janir jaqi tentación luraykan ukhasti, kuna kamachän sisa, khititix qhanar iyawski, khititix verbompiki, ukapi wiñay jakañäniwa siwa. Khititix uka tantachaski uka grupo rebelde uksaruxa, Tatitusti jupan utjänwa mä suma amtäwi. Kunjams jupax qhispiyaspa. Janipï qhispiyasiñax jiwasatipintkiti. Janiw mä kunti lurkta ukatäkiti. Khitirusa, jumati Tatit. Jumatix iyawsä Tatituru, wiñayataki. Jumatix jan uka wali lurañanakan uka Satanasar ilikt'a uka juma. Maysarurak infiernoruki sarata. Ukhamarakiwa, walja, walja jaqirakiwa utji. Ukhamarakiwa, khitinakatix walja suma apnaqirinak, wali suma luririnakasti, janipï jupanakax uka obrapat uñt'atakipxarakiwa. Kunjamas ukax. Janiwa Tatitutaki ukax walïkiti. Uka suma luririnakasti Satanasarurakiwa perteneceraki. Ukhamaraki aka iglesia católica evangélica jupanaka kunas yatichix, jumax sum comportasim sasa. Janitix sum jumax sarnaqkätaxa. Tatitu jumaru bendecitap sum sarnaqta ukata sasa parlxayapxaraki. Ukhamarakipï, jiwasax sum lurktan uk janiw ukampit alaxpachar mantkaraktsnati. Jan ukasti Tatitun wilap tuqiraki jiwasanakaxa suma uñt'atarakisna. Kamsañs muni jiwasaxa kunatix jaqix kamsis, jani uka iglesianakan kuns jupanakax parlapxi. Kuntix jupanaka munki, kunjamas jupanaka inas sarnaqchispa, ukhamakpi jupanakax amuyapxi, ukakpi jupanakax qhananchapxarak. Kunatix siski ukham, anax akhamat, ukhamat sas, ukanakakpi parlapxaraki. Ukas, jupanakan sarnaqäwit parlistan ukax Tatitun arupan kamsisa ukpi jupanakax qhananchapxañapaxa. Pero jaqix kuns lurixa, jupanaka, ukham, aka, jiwasax akham, akham lurañasawa, ukax uñt'atawa positivismo sata, jall ukham uñt'ataraki ukanaka. Ukan, jupanakax, cerebropas janiw wistxiti sas. Wali jan intintipkiti ukhama parlapxaraki. Tatitun arupa kamsistus jiwasaru nayratpacha. Tatitun nayraqatatpachwa, jupax arsuraki, qhanawa sas. Tatitutakis nayrapansti wali sumaraki. Janiw jupan payaru jalkt'ayañatakïkiti. Tatitusti wakiyaskarakiwa. Utjarakiwa, kunatixa aruma uka sata sutiyat. Janipi jupax lurkarakitixa, jupaxa munañapat, jan ukasti luriwa kunatsti utjki ukatwa jupaxa uk lurawayi. Ukatpi uka jiwasanak qhispiyasiñataki kunjams lurawi qhana. Ukat akax purinirakiniwa mä uru. Khititix iyawski, khititinakatix iyawski. Iyawski Tatit Jesucristo jupanakasti wiñay jakañanirakiwa. Ukhamarakiwa. Khitinakas imantasiñ sisa. Kunawsatix Tatitux aka Adán Evaru jupax lurawayki ukhaxa. Kunawsas jiwasa ustan. Kunawsatixa. Kuna mä jach'a enemigo saytki ukharakipi. Jumax imam suma. Imamay suma. Aka suma huerto ukana. Mä enemigo utjisixay. Khititix jupa uka Adanar engañki uka. Jumax imañamawa aruxa. Jumasti iyawsañ aruxampi, janiw kuna sumar paskätan. Kunawsatix Tatitun ch'amapata. Janiw. Uka enemigosti wali ch'amanirakiwa. Jupasti nayat tuqay sayt'anchix. Jumasti wali iwilakirakïta uka nayraqatata. Janiw jupax kun lurañ puyrxarakiti. Kunatix juman iyawsa. Jupaspa, jumapaspa iyawsäta. Jumatix nayan aruxamp sayt'asïta ukasti. Mä uru purinirakïn uka. Uka purinïn mä uru. Satanasasti mä animalaruw mantäna. Uka janir, uka katarist wali ch'ikirakïnpi. Uka katarist janipi, jichha uñjtan ukham uñjatäkänti jan ukasti. Uka warmiru, kunjams juparux arxayäna. Ukax katarix. Jupax engañarakïnpi. K'arintänwa. Uka chuymaparu mantarakïn. Ukatsti, kuns lurix. Juparusti chuymapx pächasiyarakiwa. K'arimpi juparu arxayaraki. Jupaxa Tatitur art'askamayaxa, jupasti uka Satanasaru ist'arakïna. Ukatpi amparaparu purxarakïna. Tatitux muni jupanakar qhispiyañataki. Uka pä nuwasiwi utjarakïn, pä espíritu nuwasi utjaraki, paya potestad uka utjarakïna. Mayasti qhana, mayasti ch'amaka. Tatitux Satanás contra, Satanásasti Tatit contra jall ukhama, ukat jaqix ukaru tintatarakïna. Nayax janiw uka tronom maynas qunt'is. Akan nayax reyiyawa sasaw si. Akan nayaw dueñotxa sänwa. Akan nas principerakit sän jupax. Akan nax Diosätwa sasa. Tatitux kuns jupax amuyana. Kunstix janir jaqki uka huertota Adanampir Evampiruxa. Juparux sarakiw mä aru. Kunatix juman uka simientemat, uka warmin simientepatsa. Jumaña uka chuntarakiniwa kunatixa uka karkañar tuqiru. Warmisti iqimuraki phallayan sasa. Ukhamwa Tatitun arupansa. Janipi, janipi maynisa kunatixa Adán ukan wawapanaka. Ankasti Tatitux si, jutaniw siwa mä warmi tuqi. Jupax sawayiwa. Mä wawa jutani. Janiwa aka jaqi janchitäkaniti sasa. Janiwa. Jupax jaqin wawapjamaw juti, pero janiwa ukhamäkänti, jan ukasti mä encarnacionjam. Verbo, uka Espíritu Santo aka uraqir purinirakïna. Kunatix juman simientemäki, warmina uka simientepakasa, jumampixa jani wali enemigopxayätawa. Jumasti uka karkañar ukaruwa, uka mä katari uka wali enemigowasti. Tantas uka jiwaspayanicha. Tatitusti sarakiwa. Kamsis jupar uka profeta, sí, kamsis juparu. Jumarux jiwayätamwa. Jan larusimti. Jupasti iqimxa t'unjaniw sasa. Ukat jupaxa atipawayaniwa jiwañarusa. Kunas uka simiente warmina. P'iqimwa phallayani sasa. Kawjankis uka katarina. Jupan p'iqipa. P'iqipasa. Uka p'iq phallaytas uka katari jakaskakipi cuerpopax unuqiskakirakiwa. Kamacharakpacha. Inas jakaskasamachis ukham jiwasax amuytan. P'iqipas q'ala chhanqan utatarakipi. Aka mundo kunjams uñji. Jan uñt'kikwa. Kunjamti Jesucristox antipiwi. Q'ala kunjamtix yut'ukiw. Kun saqix uñji, uka cuerpopa uka wich'inkapa unuqisk ukakpi. Ay, wali ch'amanirakisa, sas. Jakaskiwa sasa jupanakax, ukham jaqix uñtarakixa. Pasti p'iq t'unjätam sasa. Kunastix Jesucristox resucitaway uka, ukapi Satanasarux p'iq phallayawaraki. Pero cuerpopax unuqiski ukat, ukakipi jaqir engañarakixa. Khitinakatix uñt'ap, jan uñt'ap, janiw kun luraypiripkarakit. Janipi uka pax jiwatawa. jiwatawa. Janiwa kuna ch'amanïkisa jiwasanakaru ni khititak ch'amanïkisa. Adanarusti juparux sänwa. Juan siskwa jiwanjin Adami kusat uñt'atarakipï. Kamachi uka iwi tuqita juparu yaticharakïnwa. Aka simiente warmit jutani, kunas, kuna ratupax inasni. Tatitunwa jupax jutani. Aka mundun jupan suyäwipa. Aka jakäwipa aka mundutaki. Salvador uka jutani. Aka qhispiyiri. Kamsañch mun uka simiente. Kamskisa kunartix purinkani. Uka simiente ukas kunjamanis uka. Uka profeta Isaías ukhansti p'axsarakïnwa. Akanwa mä warmi wawachani. Mä wawa. Wawachaniwa, jupas sutichatarakiniwa Emanuel sata. Tatitu jiwasampi ukhama. Yaqhipax kamsañch mun uka simiente warmin. Uka wawa yuriwayi. Qullan ajay tuqi ukax nasiwayi. Uka Tatitun Verbo, uka encarnata, uka warmi tuqi yuriwaraki. Ukatpi, uka kunjamas k'uchuqawayi, ukham jaljtataxi, uka Satanás tuqit, uka Adanamp, uka Tatitumpixa. Jupar inas mä jisk'it jupar faltaskiw sasa, jall ukham jiwasax amuytana. Adán sasa. Uka delantal, uka higuerakis jall uka lurat. Janiw ukax sirvkit sasa. Janiw ukax sirvkit. Qawqha kutis ukax jalaqtxi. Jan jumax wirusin t'apaqasim sasaw säna. Ukat juparux kuns luranxa, uka lip'ichinakat juparu uywa tuqita isip lurarakina. Uka Génesis qillqatan 3-rinxa, uñjaraksnawa. Paya isi uñjsna. Nayraqat isïki ukasti, ukasti jaqir luratarakipï. Uka higuera ukan luratarakiw. Payïr isisti, Tatituw luraraki. Kunatix uka lip'ichinakaki, uka uywanakaki, ukat luratarakiw. Ukatpï isix kamsañch muni, uka justiciarakipï. Jupanakasti sänu, jupanakax amaysin p'inqasipxän, ukatpï lurasipxän, uka higuerampit ukat. Uka lip'ichinakat, uka uywa tuqit lurkän, ukasti kunjam uñt'atänsa. Uka jaqit justicia, uka justiciaparakipï humana, es uñt'atan ukham uñicha tiempo. Kunjams uka jiwasa arxa, defendisna ukham. Uka jaqina kuntix amtäwipäki kuna luräwipasa, uka uva de higuera, uka pachpakirakiwa, wañsuwayxaraki. Jan ukasti Tatitun luräwipasti ukapï wiñayarakixa. Ukhamaraki jiwasanakaxa, pachpa jiwasa kunjamti amuytan lurtan, uka pachparakiwa jak'achasiñ munan. Janiw ukax wiñayäkiti, jan ukasti uka tiempotakikirakiwa. Kunatix jiwasan jan walïki ukaxa, juk'atakikiwa. Janipï walïkiti ukax falso uñt'atarakiwa. Tatitusti uka Adanar. Uk apaqam, uka jan wal apaqam sasa. Janiw ukax kuns imantkiristanti. Janiw kuns churkiristan. Ni samarañsa, ni kunsa, ni nayampis sikiskat. Ukax apaqam uka sasa. Uka Diosax uñacht'ayänwa Adanaru. Kawkhatsa uka lip'ichi uka uywanakat apskäna, uka jupar uñachayarakïna. Jupax jiwayañ mä suma uywaru jiwayarakïna. Ukhawa Adanax uñjaskarakïna, nayraqata uñjäna, kunjamti jiwayki. Ay, kunas uka wilaxa sasa. Janiw jupax uñch'ukänti. Kunar, uka wilarakis warstixa, uka wal warasi sasa. Ukhama jiwawayxäna. Ukhama jupax uñjara. Kunjamsisa, jan walis juchaninakasti ukasti jiwayañar puriyañataki. Ukhampi Tatitux churawayistu uka jiwasan juchanakasat qhispiyatañasataki. Uka munsinay, ukat Adán ukax uñjawayxata. Ukunjamans uka juchanakat, uka jan luräwinakax jiwañawa sas. Jachañawa. Janiw ch'amäkiti. Janiw jiwasan kuntix ch'am tuktan ukäkiti. Jan ukasti, uka janchisti, uka wilawa, uka suma animalat q'umata, uka tuqiwa jiwasaxa q'umachatäsna. Jay ukham Adanat tiempotpach uñjxarakïna. Ukatpï uka lipichinakat isipa jupanakar lurarakïna. Ukat istapisïnu Adanasti, ukasti ch'iwirakïnu. Ch'iwïnu, kunatixa suma jutkani uka tuqi. Khititix kunatix jutkani uka qhanañchäwirakïnpï. Tatitu kuns jaytawani. Kunatix jupan Tatitun justiciapaki uk jaytawañ munan aka munduru, uk jupar uñachayarakïna. Jiwasanakax kunjam qhispiyatayañäni juchanakasata, uk jupar uñachayxän uka tiempotpacha. Qullan wawap tuqi jiwasanakaru. Aka Génesis qillqatan kunjam walja parlawinak jiwasax katuqtan uka tuqi. Ukat Tatitux yatichawayiwa uka Adanar. Kunjama sumax q'umachatäsma uka. Mä cordero uka. Cordero de Dios tuqi. Ukat ukax jupax yatiqawa. Ukat jiwasax jichha tiempo intintiraksnawa. Kunats upa uka Abel ukar katuqarakïn uka ofrendap ukat jan uka Caín ukar kunats jan katuqäna, uk jichhax intintiraksnapï jiwasanakax. Akpï katuqäna. Kunatixa suma uñt'äwi evangelio tuqi. Uka huertot jaqsutäpkän ukkhaxa. Ukat Caín ukasti, jupaxa, janiwa uk katuqkänti. Jupax na bendición katuqäx sas. Jupax kuntix lurkän ukanakampiw lurañ munaraki. Kuntix jupax tatapanakax siskän, uk janipï katuqkarakïnti, jan uka kuntix jupax amuykän ukak lurarakïn, uka Caín ukax. Caín ukax chu. Janiw nax ukham lurkiris. Kamisarak ukham. Jupanakax ukham jiwasar arxaystu, janiw kamisarak ukhamatäspas, janiw ukhamak. Na ch'amaxampiwa. Kuntix na lurktxa. Sacrificast ukanakampi. Nayax Tatituru uk nax luqtañ munt sas. Jupasti wali chuymapar iyawsañan, jupa pachpata kunatix lurki jupa uka, ukampiw jupaxa munäna Tatituta katuqaña. Ukatpï uka Caín ukax jupaxa awkirakipï khitinakatixa, uka jichha tiempon utji uka religiosonaka, uka católiconak ukanakasa, ch'amamampi, esfuerzomampi, kuntix lurkta, ukampi jumax katuqam. Tatitux jumarux uñtatamwa, yanapätama sas, uka tiempotpach ukhama, jichha tiempo sarnaqapxaraki. Jan ukas Abelasti iyawsaw tuqi. Iyawsaw tuqiw Abel ukaxa. Iyawsaw tuqi jupaxa luqtarakïnwa uka sacrificio wali suma kunatixa Tatituwa katuqarakïna. Uka tuqiwa jupaxa jucharar jaqin wawapäkänsa, jan ukasti jupax ukatpï justot uñt'atarakïna. Kuntix juparux siskän uk katuqäna jupaxa uk lurarakïna. Jumax justotäwa sas. Ukham uñjaraksnawa. Ukhamarakipï yaqha pastoranaka, sacerdotenaka kuns parlapxi. Kunjams jupanaka interpretapxi. Abuela. Jupa wali sum luqti. Nayraqata. Nayraqat uywaki. Ukat Caín ukasti janiw ukax qhipa yapuchanakatak apsu sas. Jall ukham jupanakax amuyapxi, janiw ukhamäkiti. Janiwa ni nayräkisa ni qhipäkisa, jan ukasti kunjams jupax kuna chuymampisa luqtäna, iyawsañampi. Iyawsañ tuqiwa jupaxa uksum luqtawayi. Janiw jupan kuna luräwipasa, ch'amapasa ukan utjkiti. Mä suma uywa, cordero uka apanïna. Jan ukasti, kaynukasti, achunaka uraqita jupax apanïna. Aka pusiri qillqatankam sis. Juma tuqiwa aka uraqisti maldiciona katuqani. Tatitux maldicinu aka uraqxa. Uka jumasti ch'amamampiwa manq'ata aka uraqita. Jumasti wal aka uraqinta irnaqarakïta ch'amamampi. Maras kuna ch'apin jan istinak lurätam sasi. Tatitusti maldicinu aka uraqiru. Kunatix jaqin ch'amapäki uk maldicirakïna. Ukat kaynukasti jupax ofrecinpi Tatituruxa kunati ch'amapäki uka. Kuntix ch'amapamp lurki uka. Uka uraqin ukax maldicitaxchixay, uk jupax Tatiturux luqtañ munaraki. Jan ukasti abuelos ukasti kunatix jupan suma nayriruwa, suma q'uma uywäki uka cordero jall uk jupax aparakïna. Uka tuqi kamsañ muni uka Tatitunawpa Cordero de Dios uñt'ata jichha tiempkama, ukatakiwa pachpa kipka ch'ipäkaspasa ukham jupaxa chuymapana amtasin luqtarakïna. Iyawsaw tuqiki. Ukatpi wali suma katuqatarakïna, kunata jupa iyawsaw tuqi uka, lurki uka. Iyawsañapi wali, wali sumaraki jiwasanakataki. Jiwasanaka ist'tan ukat iyawsañasawa chuymasana. Ukawa Tatituna arupa. Uka suma utjañaparakipi. Mayni utjañapaw qhanañchiri sixaya. Qhanañchiri, chiqaki uka. Ukatpi uka Abel ukaxa nayraqata mä qhanañchiri, khitis uk qhanañchäna, kunjamas akax luraspachäna uka. Adán tatapawa jupanakaru kunjamti uñjkäna, uk jupar arxayäna. Uka Eva tuq pachparaki, kipkakaraki. Iyawsañ tuqi, Tatitun arupar iyawsiri. Kamsañch muni suma qhanañchäwi. Aka suma qhanañchäwi ist'apxataynawa. Tatitux khitaniniwa, wawapa mä corderjama. Aka mundot jucha apaqiri. Ukatpi jupax iyawsaw tuqi wali suma ofrenda luqtarakïna. Ukat jupax katuqänwa kunsa Tatitux. Jumasti wawaxätawa justo. Kunjamaraki aka wawapasti Adán ukax juchararachi ukat jupas kunjamarak uñt'ataspasti justo sasasti. Iyawsaw tuqi. Kuntix Tatitu lurkani uka tuq iyawsäwi, uka tuqi jupax katuqäna. Ukat jupax uñt'atarakïna. Khititix ukham katuqki, khititix ukham ist'ki, iyawski, ukasti, Tatitutakixa justo uñt'atarakiwa. Jiwasanakax uñjaraksnawa, Génesis nayrat qalltata, kuntix jumanakar arxayasipksma uka, kunjamti Tatituxa lurawayki uka, aka jaqinakataki. Kunjamtix jupaxa lurkäna qillqata, mä lugarar jiwasaru khitstu. Kipka may kunas, kunjamtix uka Moisés uka ley lurki ukhat. Kun jiwasar qhanañchawaystu. Tatituna tuqi jiwasanaka qhispiyasiñasataki. Ukhampi Tatituxa jiwasanakataki lurarakïna. Munasiñap layku. Tatit tuqi, iyawsaw tuqi, aka jaqinakasti, jupanakasti qhispiyatäpxañapataki juchapanakata. Kunas ukat Moisesax kamsänsa, kunjams jupan funcionapax. Qalltata, kunans nayraqat qalltata. Iyawsañ tuqi Tatituru. Kunatakis uka ley churpachisti jiwasanakaru. Uka ley churkstu ukasa jiwasanakatakixa suma jiwasanakar intintiñataki. Kunatakisa jiwasanaka yatiñasataki kunjamaspas aka ley tuqit. Jupa aka leyisti jiwasanakaru apañasataki Tatitunk yuparu. Janiwa jiwas pachpata. Khititix jupanak pachpa jach'aru aptasiñ munapxi. Jan ukasti Tatituru yupaychasaki. Tatitu tuqi. Tatituwa qhispiyasistu munasiñap layku. Kunatix iyawsañ tuqiki uka. Maya sapaki Tatitumpi jakañasataki. Ukatpï iyawsañaxa munasiñap tuqi. Tatitu jiwasar wal munawaystu ukatwa qhispiyasistu. Jiwasanaka justificatätan. Jiwasanaka uñt'atäsiñataki wawapa. Ukawa Tatituna amtäwipäna. Ukhampi jiwasaruchax irpaskarakstu. Uka nayraqat sisinakas. Uka tabernáculo, ukat kuntix jumanakar arxayasipksmaxa. Kunatixa uka tabernáculo ukampi wali uka yatiñasatakirakiw. Aka punku puriñasataki. Ukat descansar, ukat continuarakiñäni. Ispagarapxsmaw. Wastata kutjaniñäni. Adora al Señor de los señores, por sus ritmos, por sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. A ver cómo cantan los siervos al Señor. Señor mío. Vamos. Aleluya, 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 Señor mío. Mi pueblo es un pueblo de oración, cántico nuevo y ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Y este tema es muy conocido, es una alabanza muy reconocida en todas las iglesias, titulado Clama a mí, dice el Señor. Dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo, en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo, en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si tienes dinero y no tienes quien te dé, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si no tienes dinero y no tienes quien te dé, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo, en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo, en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo, en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo, en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Este tema vamos a dedicar a todos los siervos que hoy nos visitan, también el pastor Pablo Shin, y a nuestros siervos de nuestra misión Buenas Nuevas. Llevando sus buenas nuevas, mensaje liberador. Unos van por los collados y otros por los nevados, llevando las buenas nuevas, mensaje liberador. Ahí van saliendo con sus mochilas al hombro, dejando sus casas van, misioneros de mi tierra. Ay, quién sabrá cuándo ellos regresarán. Solo Dios sabe el destino que alumbra el camino de los misioneros. Unos van por los collados y otros por los nevados, trayendo las buenas nuevas, mensaje liberador. Su mensaje es para todos, todos los seres humanos, trayendo las buenas nuevas, mensaje liberador. Ahí van saliendo con sus mochilas al hombro, dejando sus casas van, misioneros de mi tierra. Ay, quién sabrá cuándo ellos regresarán. Solo Dios sabe el destino que alumbra el camino de los misioneros. ¿Y tú qué harás? Eso lo dice el Señor. ¿Y tú qué harás? Eso lo dice el Señor. Todavía hay almas que salvar. Todavía hay almas que salvar. Por el mundo guíame, Señor, a llevar tu palabra. Muchos te necesitan, Señor. Todavía hay almas que salvar. Todavía hay almas que salvar. Hermano, no desmayes, vamos a la lucha, que Jesús es nuestro capitán. Vamos, rescatemos a las almas perdidas, cumpliremos nuestra misión. toda vida y alma que salva. Por el mundo guíame, Señor, a llevar tu palabra. Muchos te necesitan, Señor, toda vida y alma que salvar. Toda vida y alma que salvar. Cuando rescatemos vida, cumpliremos nuestra misión. Cuando rescatemos a las almas perdidas, que Jesús es nuestro capitán. Bien, pastores, líderes cristianos, nos estamos regocijando con la palabra del Señor también. Amén. Bien, entonces voy a presentar al pastor y doctor en Teología y Educación, Pablo Shin, quien es director general de la Misión Buenas Nuevas y presidente del Congreso de Líderes Cristianos CLF en México, Centroamérica y el Caribe. Y también profesor del Good News Theology School, la Escuela de Teología de la Misión Buenas Nuevas. Con fuertes aplausos. No, gracias. Vamos a seguir con Janipi uka, kawkhans ukham jakaspuka. Uka parlarakipi. Jayapacha, alaxpacha, alaxpacha, jall ukham. Walja, alaxpachas utjkaspa jall ukhamat parlix. Payïri ukasti, uka universidad, kimsïr, phaxsïr, juk'amp jaya, jaya, alaxpachata jall ukham si. Kawkhanti Tatituxaki. Nax sartxay uka espacio, janiw na uñjkti saraki. K'arisipxiw sipi. Janiw uka espacionkit sasa. Janiw mä estrellajamäkiti. Yaqha dimensionanirakiw sara. Uka phaxsit, phaxsit. Kunjamaspas uka huerto de Edén uka. Pachpakirakipi. Kunatixa mä jawira. Ukanwa. Kunatixa umaki qalltji uka. Qalltarakipi uka uma jalki ukat, uka trono ukat. Kunatixa umaki uka. Uka uma suma aguawiwiski jall uksaraki uksat puriniraki. Uka umasti. Uka huertot puqi purinirakipi. Kunatix suma uma jalki ukata. Kamsis. Uka mä estirakipi utjarakix. Uka paraíso jall uksan, aka dimensión uksan utjix. Kunjams pachpa, kunjamti lurataki kaysan ukham akham luratarakix. Uka utjarakinpi pä quqa sixay. Suma jakaña, mayasti ciencia uka suma jan wali jall ukham utjarakin paya. Nipi utjkiti uksan pä quqata jall ukham parlki ukham. Uka mä réplica jall ukham lurata jall ukakipi utjarakix. Uka huerto de Edén jiski ukasti. Kunatixa uka taqpach uka quqanakas, umanakax manq'apxasmaw sarakipi. Janiwa ukat manq'apkätati kunatix uka quqa, uka ciencia del bien y el mal jiski ukatxa. Kunats uka quqa utjpacha. Janiw uk necesitktanti. Kunata. Jesucristopi jiwasan ch'iki kankañas. Tatitu Jesucristo jiwasan taqi kunasas. Nipi aka uraqinsti mä propósitompi Tatitu. Uka quqa. Uka apaynin mä khititix atipkaspa ukaru churawa, nax churarakiwa, wiñay jakañ quqakixa uka. Ukanpi jupanakaxa alcanzapxañaparakiwa. Jupanakax kunats juparux uk janiw manq'apxätatski, kunats jupanakar uk säna. Kunjamti jupax jakapki ukham Tatituna. Janiwa kuna katuqañapas utjkänti. Jupanakasti suma Tatitump jakapxarakïna. Kunatixa kunatix jan jupax jupamp jakxañ munxaspa ukkhapi jupaxa, ukat interesarakiskarakispaxa. Mä wawax jaki, kunjam tatapamp jakixa, kunatix awkipa purini, janipa mä jawsarakinpi wawaparux, ukaru jaljawayxchina. Kunatix jupan herenciapanakach uks q'alpi churarakispaxa. Khititix wawapa munki awkiparux, iyawsi awkiparux. Kunatix jupan utjkäwipanakasti paxsarakiwa. Jupan kunjamäkitixa, ukham tiempopäkixa, jall ukhama. Awkipasti, jupax churarakispapï kunatix herenciapäki uka. Uka pä aysasax. Paypach wawapasipi, janipi maynikiskitix. Paypach wawapa churayusiwa. Sapa mayni kunjamatixa, jilïr wawapaxa, sullkampix, janiw waläkaspax, janiw nax necesitkti, pax sasapäna. Ay, uka jilaxa wal munix, jumar churam sas. Janiw nax munkti sas. Uka parlkasasti, pachpaniwa katuqapxarakïna. Kunatixa, uka Jesucristo tuqita, paypachat. Paypachapi jupanaka pródigona, kunas maya, mä pródigosti. Jupax amuyasin. Ukhamax pródigo perdido sas. Nayax aka uraqin t'aqhistwa manq'atta sas. Kunastix amuyaski ukhaxa. Nax wal jach'añchasta ukat nax saraqawayxarakta awkixat sas. Nax kutt'awayxawa sas. Nax kutt'awayxawa. Awkixan utaparuw saräxa. Ukat nax, janiw nayaxa wawam amuñt'atañ puyrkät sasaw nax saräxa. Jan ukasti mä uka jornaleronjamak uñt'it sas. Kuntixa na valorarwayta, kunatix avariciachi, codiciachi ukanak jupax. Janiw nax walïkti. Narux jumar jakayakitaya uka jornaleromjama, sasawa jupaxa kutt'awayxarakïna. Jupaxa misericordia mayrakïna awkipata. Janipi jupaxa uka kunti lurki awkipar ukarux jan ukasti, kuntix tatapa munki uka tuqiruw kutt'awayxäna. Jilïr jilapasti mayjasapän ukasti, jupasti rechazñapän. Jupax katuqarakiw sipï. Payïr uka may wawapasti katuqasin jupa nayrïr jilïr wawapaxa, pródigo ukaxa, jani pródigo, jani kutt'kit jupaxa. Tatapan chuymaparux. Jilïr jilapa. Uka Israel ukapi sullka, uka wawasti, uka gentilanak, ukarurakipi representaskarakix. Ukan uñjaskaraksnawa, kunawsatixa thaqtarakipi. Kipkakiñpi munarakix. Kunawsatix ukas hermano. Uka quqat jupanakax manq'añma, jupanaka amuyapxi. Kunawsatix jupanaka independenciañ munki ukja. Kunastix jakaski Tatitump. Kuntakir jupast uk wal independienteñ munista, jan uka inteligenteñ munista. Pachpa Tatitupaw jupana, cienciapasa, justiciapasa, taqikunapasa. Nataki ch'ijikankañata, jupapi taqikunasa. Kamsis Tatitu. Jumatix manq'ata, uka quqa jiwataw sasa. Jumatix nar tijitäta. Tijañ timunitäta. Nax jumaxa jiwarakïtawa sasa. Uka pachpa jucha, uka Satanás ukat. Kunats nax minusät sasa. Nan autoridadxasti, nayan ch'amaxasti, uñtapxita. Aka ejércitoxas, nar kunjams jupanaka respetapxitu uka. Nar jiskt'apxitu jupanaka, narupi adorapxarak. Kunats nax minusät jupat, nayax inmortalät sasa. Nax ch'amanïtwa, wali jach'añchañätwa. Kunats nax minusät, jupax armasin mä cosas. Kuntix jupankan taqikuna jupar kunata, Tatitu jupar churarakïna. Uk jupax amtas. Kunatix jupax kawkhati miski uk armasina. Ukatpï jupax criaturakirakïna. Jupax uka creador ukar ukham lurañma. Trigon amalti sat uñt'atarakiw. Uka desvío alla. Uka mä flechat arquerjama. Ukatsti ukax kunjams jupax flecha uka maysar sari uka. Uka taypinsti mä uka intervencionjama jutarakipi uka taypin. Ukatpi uka blancot maysaruwa apanukuyarakixa. Ukasti jan walirakiwa. Uka criaturasti, jupax creador, pxaram chiq jupax pachpar tukuñ munarakina. Uk armasin jupax. Jumax apanuktawa turu. Ukapi jucha maxsi. Uka pachpa jucha. Uka pachpa juchampi. Ukapi contagiarakina. Tatitu yatirakiwa. Pues nayrapanakax jist'aratarakiniwa. Kipkakirakiniw sasa. Uka pachpa venenoparaki jupana. Uka San Juan qillqatansti, kimsa qillqa. Jumanakasti, diablon wawapäpxtaw sasaw si ukana. Diablosti, nayraqatatpacha jupaxa, homicid jaqi. K'ari. Jupa parli. Jupan pachpapat parlasiraki, ukat k'arisi. Satanasasti wali k'ariwa, jupax homicidarakiwa. Wali sumachina. Janiw jupax jiwasan suma jakawis munkiti. Qalltatpach jupax homicidaxsa. Janiw jupax jiwasan suma sarnaqawisa munkiti. Jupax kuntix kusisiñaw ukhiw, jan walpi jiwasar utjistu. Falsosipi. Falsosarakiw. Kunatix jupax estafki all ukhama. Jumax homicidätaw sasa. Kuntix parlki. Pachpapat jupat parli sasa. Jupax yatirakiwa. Jumanakasti pachpa kipkakipxarakïtawa. Pachpa jupan intencionapanti, pachpa intencionapata. Pachpata kuns jupax contagiawana. Pachpa juchanchasiri. Pachpat juchanchasi. Pachparu, chuymaparu mantaraki. Adán Eva jupax tintatäpkän ukhaxa, janipi juchäkiti ukax todavía. Kunasti jupanaka tintatäpkän ukhaxa, kunasti tukuy ukarakiwa. Tukuyarakiwa. Khitirus jupax. Ukatwa. Jaytanukuñäki ukapi jan walïkarakiti. Jupax apaqarakiw kunatix. Ukat apaqki ukarakixa transgresión sat uñt'atarakiwa. Uka Adán Evasti, amparapanak apaqapxarakïnwa. Kunatixa, Kunatï transgresiónskiw uka, uka juchapasa, jupanakax kuntix, jupanakan chumpan iyawsxan uka. Ukat uka Romanos qillqatan phisqir may t'aqa, mä jaq tuqiw juchax mantani, ukat taqpach, ukat juchararäpxarak taqpach aka mundun jaqinakax. 13 uka versículon kamsis. Khitinakatix, kunatix uka transgresión Adán y Eva ukana. Ukasti, jupanakasti, jupanaka mä chach tuqiwa mantarakïna aka jucha aka munduru. Uka transgresión ukatpï. Juchasti, ukampix janipï walakiti. Juchasti, kunatixa uka iyawsañ Tatitur apanukuña alluk pachparakiw, pachpa uka katuqksna Satanasar allkum pachparakipï. Kunatix jupanakan iyawsañäki uka. Uka apaqaña. Kunatix uka frut manq'tan ukasti. Transgresión sat uñt'atarakipï. Mä chach tuqi mantani aka jucha aka mundur siskiwa. Uka jiwasti, taqi jaqinakar ukax pasawayxarak. Taqpachani juchan ukata. Uka wawanaski ukasa, jupas jucharararakiwa. Janiw mä juch jupax lurawaykiti. Uka jucha, janipï jucha, jupasti, jupax jucharararakiwa. Uka jucha mantani aka munduru. Mä jaq tuqi. Uka jucha tuqiwa, jiwaña, taqpach uma jaqinakar mantawaraki. Janipï uka jiwäwix, aka janchi tuqi ukakiti, jan uka. Uka jumpax siskan Tatitux Adanar jiwapxätawiski uka janipï janchi tuqikiti. Jupanaka manq'apki ukur, ukuru jiwapxiti, jan jiwapkiti. Wiñaya casi mä 1000 mararaki jakawasipki. Uka 1000 mara jakasin ukat jiwawayxapxi. Kuna horasatix jumanakax manq'apxäta aka achutxa. Kunatix kamsis Tatitun arupan. Aljtäwipï Tatitumpi aka jiwayañ parlki uka. Ukasti aljtäwixipï almasanakaxa Tatituta. Jithiqawayxi. Ukham jiwañamp uñt'atapï ukaxa. Janipï chiqa Tatitut katuqkit jan ukasti uka delitonak, uka juchanak, uka tuqikipï jupanakaxa sarnaqawayxapxi. Mä chacha tuqiwa aka juchax mantani aka munduru. Ukapï Adán sataraki. Ukat jiwäwi sapa mayniru pasawaraki. Taqpachani juchani ukata. Kawkhat jiwasax nastan jiwata. Jiwata. Ukapï uka kunatixa, nisinïski, maynix uka amuyki kunjamtix. Naya jan walurt ukaw sasa, jupax, ukatpï sum lurañarux uchasirakixa. Inaki. Ukamp suma, suma uranak jupax. Janipï jupax. Khititix jupan sumäki ukatäkaspatix. Nä jaqisti jupar uñt'aytaxa. Kunjämsa. Janipï faltäkitix. Uka kuntix lurki uka. Tatituta nayax jithiqtatät ukaw jan walix. Janipï jupax esfuerzo parawxa lurkaspati. Jan ukasti, Tatitu, killt'ata. Tatitu, misericordiay churit sasa. Qhispiyitaya. Yanapt'itaya. Qhispiyita, Tatitu. Jiwatat na jumataki, Tatitu. Janiw kun lurañs puyrkti. Qhispiyitaya. Aka Satanasan amparapan qhispiyit, Tatitu. Ukapi aka Satanasasti jaqinakarusti ch'amakt'ayipï, kunatixa jupan amuyupanakäki uka. Jupan kunatix qhanapäki ukakpi ucharakixa. Ukhama nayrapanakar vindantat jall ukhamarakiw jaqir uchaway uka Satanasaxa. Uka nayraparux kunjams imantaway uka. Jupan ajanpan maysar juk'amp imxatataxaya. Uka kawalliru uñjapxiritat uka kunampix nayrapanaka imxatatäki ukham uka jakimamp ukhama. Chikutaytki jaqi jiniti uka janipi uk uñjkiti uka caballux. Janipi kunasti. Ukpi apnaqawañatakixa. Uka jupanakax apxatañapaw kunampisa. Mä ladukpi jupanakax ucharakixa. Jan sutkasiñapataki. Ukat Satanasax uchawaraki. Uka siru religiosa jall ukpi maysar uchawaraki. Janiw jiwasar sum uñjaykstuti. Uma falta mä, uma faltaskta. Kunti jan wal lurkta uka. Ukham jumax apnaqasmaxa. Ukatpi jupasti sum sarnaqañpataki. Kuntakis uka jupatak sirpacha. Uka jiwawis sumaspati jiwiraqisti. Uka suna sudarionak uchaspa. Ukasti igual alma jiwakiskipi ukax cuerpokirakiw. Kuna sumaysimsi uchasipkas kunas jupax ukankaskix. Aliqanchi jiwatakiw liwnuqataskaraki. Ukham jiwatarakïtan jiwasanakax Tatitutaki. Patatanax sar. Jupax ukan kunasatix jupax jiwataw. Kunasa Tatitutakix danax jiwatanpi. Janiw jupax. Kunatix jan wali suma apnaqäwiki uka. Ukat jupax, na kuntix lurktxa, juchachaskt ukanakaw jupax, ukaw wali jan walïkit sasa jupax amuyan. Jan ukasti. Tatitutakix janipi danax isitäpasa, nisitäpasa, q'alakispasa, janiw uka juparux importkan. Khitis jumaruk q'alätawistamxa sasa jupar säna. Kunasatix arumist'txa. Axsarayapxt nanakax, kunasatix arumist'apxt ukkhaxa. Khitis jumaristam, jan isinïtaw sasa. Khitis jumaristam. Uka problema, maman problemawistam khitis. Janiw problemäkit ukaxa. Juma armasta nan aruxa. Ukat jiwatätax natakix sasa. Ukat Satanasar entregatätawa. Kuna juma esforzasta. Nayar misericordia mayñamaw qhispiña. Ukatsti, jumasti, taqi Satanasaw jumar ukarux apnaqtamax. Jumax juk'amp jayankam sasa. Jumax luraraka. Kuntix jumax uk lurañ munta uka. Jumax kunasti manat uka jak'achasin Tatitur. Kunatix religiosoki. Kunat jupanak jak'achasiñ munki ukham Tatitu. Ukatis Tatitu jiskt'ipi khitis jumanakar uk sapxtam uka jan wali sasa. Khitisa jumanakaru sapxtam. Akun janit wasuru sumas q'akayätasti. Wasuru mas isitayätacha. Janit jumax wasuru jan ch'amanikayäta. Jumas. Jumax naya jayat janiw walikayätati. Nayampisi suma perfectorakiyätawa. Naya jayatsti jumax jan wali. Nayampixa wali suma. Perfecto. Ukampi Tatitux akapnaqarakina. Masti uka jan aka cascadaxa, janiwa jumanakaxa kunsa lurapkasmati. Uka San Juan qillqatanxa, uka Filipenses ukansa. Kuntina Tatitunxa taqikunasa ch'amanïtwa sasa. Jan Tatitun thayat janiw kuns lurkasmati. Tatitumpisti taqikunawa lurasispa. Ukatpï aka jaqix kunjam luratasa, kuntix aka Tatitump jaki ukaxa wali suma perfecto. Jupa thayankaspaxa janipï walïkiti. Janipï faltapäkiti. Jupan kunas faltapaxa, Tatitur jaytawayki uka. Janipï ukat an ukapnax. Nax, jani jaysinikti, jani jan ch'amanikti, asxartuwa sasa jupaxsi. Nax sum munta, mejorañ munta, ukat jumar jak'achasiñiñ munsma risinaw sasa. Khitisa uk jumar jistama. Khitisa. Khitira jumar uk jistam. Khitis jumar uk suma mejorañamaw sistam. Jumatix sum lurasmaxa. Janipï walïkspatix. Pachpa Satanasatapï. Jumati nayar jutatax jumax perfectoyatawa. Naruti jutatax q'umatawa. Narutatax q'uma santo tukutaraki. Naya juman santidadamayat. Naya juman justiciamata. Jumatix pachpa kunti lurañ munkat jumat ukax falsoraki jumataka. Kunsti juman nayampiti q'umatapï. Jumatix nayampis santorakitaw. Justo. Aka qharu basura sanit q'alakayatasti. Uñjarakta. Walja istinak uñjarakta. Satanasa existirakipï. Uka Satanasasti sapa mayni jaqinakaru uka, jupax manipulaskarakipï chuymapanak, p'iqipanak, astan jupax Tatitur jak'achasiñapatakipï uk lurarakix. Kunawsati jupax amuyasxi ukasti. Uka hijo pródigojamasti. Ay, awkixan utapana. Walja jornalinaka utjaraki. Janiw kunas parltkit jupanakaru. Ukan t'ant'as taqikunas jilaraskiw ukanxa. Chiqpachapiniwa. Janiw nax huerfanokti. Janiw nax jornaliruksa awkixana. Nayasti wawapätwa. Awkixax wali suma misericordioso, uchixay uka jornaleropa kamacharakitusti. Aka na manq'at awtjat sarnaqta, ukhamsa amuyasina. Uka problema tupax amuyasina. Uka awkip jaytawi uka tupax. Utaxar sarasas. Janiw kunas, na wawaxaw, janiw wawaxaw sistaspas, janiw ukax importituti, jan ukasti. Janiw kunas na utapanak jakañ munta. Ukat kutjanxäna. Janipï tatapax jornaleroxam uñjkänti, wawasänwa. Yuqaxa, jumaw herederotwa. Jupax katuqänwa. Ukatpï, Tatitux jupanakarux san, jumanakax janiw manq'apxätati uka quqata, ciencia del bien y el mal, ukat janiw. Uka Tatitun Corderopa jiwasan santificación, justificación, sabiduría, ukas chikikankañas taqikunas jiwasan. Uka huerto de Edén uksansti. Aka suma sarnaqawin. Uka templo, Tatitun temploparaki. Ukasti jan walir tukuya. Uka contaminadatarakiwa. Ukan jupan sarnaqawipasti, q'ala jan wali, ukat jaqsxarakïnwa. Ukat uka huerto de Edén uk llawintxarakïnwa. Ukat uka diluviot uka imantxarakïnwa. Juventudirin kusa. Uka wali suma utanpi, tati. Abandono. Kunati jucha mantkan ukat uk abandonawayx. Mä suma amtäwiw Tatitun chumpan utji. Kunjams jupax qhispiyaspa uka. Kunati qhispiyasiwiki uka. Kun lurañaxaw sisa. Kunatix uka. Mä qalltäwi lurañatak, uka misi askhitañatak sat. Jupax uñjana. Ukat jupax uñakipän kawkharus. Banch'iki kankañapampi. Jilïr kankañapampi. Jupax thaqhän kawkharus. Kunjams. Kunjamas jupax. Janiw suma uraq, chacha suma taqikun. Uka suma lugar thaqkiti ankusti. Kunatix chika taypinki uk jupax thaqarakina. Uka Ezequiel libro qillqatansti kamsaskis. Uka Ezequiel 38 ukan kamsaskisa. 11. Kunjamtix juman amparamanak apxatañataki, kunatixa kawkhantix apthapitaki uka jaqnaka, jupan uywanakani jakapxarakiwa, chika chika uka uraqina jakapki ukhana. Kawkharus Tatitux jupax aka lurax uk chika chika taypiru. Janipï suma uraqïkiti. Israel uñjaptati jumanaka, uka Palestina uksa. Wali suma uraqiwisknatani. Sum uka jiwasax geográficamente parlsna ukax. Juk'amp suma uraqinaka, wali suma uraqinaka utjaraki. Aka Bolivia markan utjki ukhamarak. Aka desierto sixay. Desierto sixay. Janipï ukax sirkarakiti. Kamsis. Aka chika taypi uraqina uka. Uka, jumaxa ucharakima. Uka pachpar kip uka Israel uksar puriñapataki. Chika chika taypiru. Kunas uk Tatitux ajllïna, kunati Mesías utjkän ukhaxa, kunti obrap lurañapäki ukxa. Uka taqpachanir qhanañchañatakixa, chiqpachañapataki. Taypi ukata qhanañchasiñapataka sapa tuqiru. Uka Asia, uka Europa uksampi, kunatixa uka Asia uksa Europa tuqinsa, uka África tuqinsa, kunatixa suma uraqi. Ay, uka apostolnakas wali pobrerakisan. Ay, wali thayarakisan. Ay, uka asxaraytu uka oso polar ukaxsas. Akataq thayasti. Juk'amp sum, uka jan walinak. Uka suma ukpi jupax katuraki. thaqtapxañäni, Deuteronomio 11 qillqata thaqtapxañäni. Deuteronomio qillqata thaqtapxama. Kamsisa kan. Uka kanan qawqhankisa uk parlaskaraki. Qawqhantixa imki ukhat. Nayrapasti ukan uñjaskaraki. Qalltatpach jichhakam tukuykam. Kunatix Tatitun iyawsaw. Uka qawqhantixa, jani suma aliq desiertokirakisa. A veces puriraki jallu. Puri jallu. Nipi pachpar. Aliq ukham wali laq'a uraqirakipi. Janiw uywas uywasiñjamäkarakit sum aywatiñjama. Uka agricultura, uka yapuchañatakis janipi walïkarakis. Aka pasat uksar sarta ukasa mayjarakis. Uka Egipton markan uraqix wali sumapi. Wali umaraki uka río Nilon waljaraki umax. Ukan pasilakipi uksa. Uka yapuchatapanakas pasilakipi uka, jupanakas rigasipxarakina. Ukham, janit sumaki uka, wali suma uraqirakipi uka, suma yapuchawayaña uka. Kawksaruw sarsisas. Uka, janipi pachpa uka yanaqamäkiti. Jallux purirakiw. Kamsañs. Ukax kawkhatix chika ajllitaki ukax janipi sumäkita. Ina, ukhamaki. Tatitu, imi pachpan ukan Tatitun nayrapax ukankaskakiwa. Qalltatpacha tukuykama. Tatitu ajlliwayi. Kunata uka geográfica, uka estrategiakixa, kawkhantix khithankini uka Mesías ukataki. Ukxat qalltäwita. Uka pachpa taqpach mundo enteror qhanañchañataki. Ukapi Tatitux uñch'ukiskän. Jesucristo kuta. Uka riñata kuta. Pachparuwa kutjanin sixaya. Ukapi wali sumarakipi, uka Tatitutaki uka lugaraxa. Tatitusti jupax ajlliwayiwa mä lugara, kawkhas kunkhankanitixa uka qhana qhispiyañäki uka. Nayraqatatpacha jupax utjäna. Kawkhas uka punto geográficoki uka jupax ajllirakïna. Uka profecía phuqhasiñataptaki. Kunasa jupasti ukatsti jutañapataki aka profecía. Mä suma utjañapa. Uñjaskarakïnpi, kunatix uka Adán wawanak alinaji uka. Kunatix uka uñt'awiki uka walja wawapanakar. Wali jayaraw sarapxarakïna wawapanaka. Uka jupax qalltänwa. Kunatix uka Génesis uka. Génesis qillqat thaqtapxama. Upan, ukasim uka wawpaxa, wawpanaka yurirakïna. Qalla wawanak, imillanak ukhamaraki. Uka Jafet, Eber ukasti, ukasim Elam sat sutin, Asur, Arfaxad sata, Lud y Aram sata. Uka jilïrirakipï, uka yuqaparakiw, ukasim ukar uñtarakïn. Ukasim ukatsti. Uka Arfaxad uka. Ukasim iski ukatsti. Uka Génesis thaqtapxama. Ukat yuqap uka Aranski uka. Ukan yuqapasa. Uka uraqi uksara. Ukatwa. Uka tari uka jiwawayxarakïnpi. Thaqtapxama. 11. Akawa, akaw jupan wawapanakax, uka Sem ukan, uka pay, uka diluvio pasawayxi ukat. Uka Noé uka genealogiaparakipï. Abraham saña. Abraham ukas dice, uka Arfaxad uksat upa, Arfaxad uka phisqayir uka wawarakiw. Upasti allchhiparakipï uka Noé. Uka Arfaxad suti. Abraham yurirakïnpï, Arfaxad uksat. Tiyupasti Aram ukaraki. Ukasti uparakïnwa, kamsis Tatitun arpa. Uka Abraham ukaru. Uka Deuteronomio ukan qillqatansti. Masti parlarakïtawa, Tatit nayraxana. Mä arameo, jupaxa, uka awkixax ni wisirjama, uka Egiptor saraqarakïna, ukanpï, uka jaqinakampikiwa jakarakïna, ukatsti jiltawaraki ukana, wali jach'a nacionararaki puriwarakïna. Moisés kunjams, Abraham ukar kunjams, juparux kunjams identificax arameo ukham. Uka Arfaxad iski ukatsa. Uka jach'a sutini ukhama. Jumaxa arameotaw sasa. Uka Abraham jupar ajllkän ukhasti. Jupaxa arameorakïnpï. Jupasti ajllitarakïn, jani israelis utjkän todavía. Kunawsat uka Israel markan nasiskix. Uka kawkhat Abraham Isaac engendran ukatsti, Isaac uka Jacob ukar, uka Tatitux cambiaxarakïn sutipa, pä wawanïnpï jakam, uka Israelski ukat. Nayra qalltata, janir Israel utjkän ukat. Janiw utjkänti mä nacionasa, ajllit utjkänti. Tatituxa, Adán uka descendientepï ajllirakïna. Uka Arfaxad jall ukat jupax ajllirakïnwa. Jupax arameo sasa. Abraham iski ukasti, a ver, ukat aruskipa. Wali parlakipawiña utjaraki uka tuqit. Abraham israelitanti. Ukatpï nacirakiya. Uka Israel, uka nayra nayratpacha, uka Abraham ukasti, uka genéticamentexa, pä arameot uñt'atarakïn. Jupaxa, kunjämas uka gentil jall ukham uñt'atäkaspas ukham arameo sata. Niya uka Moisesan leypan utjiti. Uka 400 marat uka, uka jupax utjaskäna. Jan Moisés utjchi uka leyax janirakipi utjkaspati. Uka Abraham, jupax gentil, jan leyini, jan jupax circuncidadäkis ukhama. Jupax incircunciso jaqirakïn. Paya, pä motivo utjaraki. Uka judío, uka markataki. Torá iski uka. Torá iski uka. Uka circuncisión uka. Janiw pana, janiw maynin utjkiti. Papi arameo. Uka gentil ukhama. Tatitup ajllisi. Upama, uka, panski uka. Amayupxamcha. Jupax amuyxan kunjamti jiwasar qhispiykañäki ukham. Jupasti, kawkhantixa. Kunjamañapansa uka, aka jupax amuykäna uka lurañataki. Ukat qhipat, uka linax jupax ajllïnwa. Kawkhansi. Uka Ur de Caldeoski jall uksankirirakïnpin. Uka Mesías kawkharus jupax, uka Canaán tuqiru. Tatitun qullan ajayupasti. Ukapi. Uka Tareski ukarupi. Uka Taré mä urux. Jupax sarakïnwa. Na Canaán tuqi sarañaxawa sas. Chuymapi Taré ukar llamkt'äna. Canaán tuq sarañ munt. Ukat wawapanakapansi. Abraham uka wawapaxa. Abraham uka Sara nuerapamsa. Puripkän ukhaxa. Harán uk tuqi puripxäna. Janipi. Uka Taré janiw uka jupax juk'amp sarañ munxänti. Uka Tatitun amtäwipasti ukxarukiwpï tukuyxsmachix. Uka Taré ukan Abraham ukarupi. Chuymapansti. Mä likarjamäkisa. Janiw khitisa. Chuymapansti. Uka may, uka Canaán uksar sarañ jupax amtäna. Sartam. Tatitun arupaw puri, sartam. Kawkharutix jumax sarat uksar saram, uñacht'ayama. Juma uka aka uraq parentilat sartam. Jupa uka idolatrikamaki ukan utjäna. Uka Uriskiw, Haránskiw. Wali jach'a, wali jach'a civilizacionarakïnpi. Uka jan, wali jaqi, uka idolatra uka jaqinakakipi ukan jakarakïna. Abraham ukasti, ukan jakarakïna. Jupax contaminarakipi uñjasxaspa. Tatitu uk apakunukuñ munan, sartam, saram. Kawkharus sum uñacht'aykama uksar. Kunstixa, janiw juparux ukhama. Kawkharutix na uñacht'aykama ukhar saram. Jumax ak abandonawayam ukat saram. Akat sartam, ukat jumax. Kawkharutix uñacht'aykama uksar saram. Abraham ukax obedeciwarakiwa. Uka, ukham awkix ukasti janipi suma ch'amanïxarakitix. Ukatpi uka hermanapasa, menosakix, menosakix. Uka, janiw kun lurañs munxitix, chacha. Awkixi, janiw kun jupax munxit. Uka Tatitun arupan kamsa. 25 maranïxtxay sasa. Wal jan uñch'apxän uka. Uka aran uñch'atäki uksan, inas kawkharumas sarätasti. Kunsa mä, kun lurasta. Mä ukixstaxay kamisara uksar sarätasti. Janiw mä, nar Tatitu jawsit ukat nax saräx sasa. Jupax maysarpapxana. Idolatría uksata. Canaán tuqiru, uraqiru. Mä suma nación lurañcha. Suma q'uma Tatitur muniriki. Jupa suma uka uksaru embajadorañapataki. Ukatpi Tatitun suma aru jupanakax qhanañchañapataki ukham apxarakini. Uñjsnawa akana. Wali jach'a problema uka israelitanakan. Faltas kamsis Tatitu. Jupasti mä suma embajador ukañapataki. Suma mä pueblo maestro ukhama. Uka paganos gentiles. Uka jupanakax yatichaypañataki. Ukat jupanakax kunars problemana. Kamachisa. Abraham ukasti uka Canaán tuqir purïnwa. Uka kawkhantixa jupax nasiñapäki. Kawkha Mesías ukar jutañapäki uka. Kunas ukar necesitasi. Aka chachasti ajllita. Juparusti yatichini Tatitun suma santo evangeliopampi. Abraham ukasti purinirakïnwa, kawkharutixa Tatitux saramiskän ukharu. Ukharuwarakiwa. Jupasti janipï sum amuykarakïnti. Tatitut sum ukuntix jupar arxayki amuyayki uk jupax amuyarakïn. Juparux yatichxarakïnwa. Juparusti mä jach'a descendencia churañapawa, kunjama sapa familianakapï aka uraqin jupanakax qhispiyatarakïnwa. Uka juman descendenciam tuqirakiwa jupanakaxa bendecitarakïn. Janipï entiendkiti. Nax awkixtxay, warmixas taykaxi. Janipï jupax wawanïs puyrkarakiti tawaqupachatxa. Janiw chhax ni tawaquxis awk taykaxchixay, janiw ni ukuntix warmi wilniki ukas ni qhis kamisarakisti sas. Tawaqutpachxay nuniñ puyrkchitix, janiw ni uka wilanïxisa. Jumarusti churamawa mä descendencia siwa. Kawkha pachpati simientiski Adán arsiskän ukham pachpa. Uka pachpis suma uka espíritu, ukan Adán uka jani sum entiendkänti. Kawkïr wawatru jupas parlpachän sas. Jupas amuyarakïnan wawaxa. Ukatpï jupax janiw wawapat. Jupasti kawkhatix tawaqukï ukhatpach jan waniñ puyrkit chax, ni tawaqukis warmin kusimipanïxis janiw kamisara ukham jupas sitanisti. Kunastix Tatitux siskan, jumaru mä descendencia churäm sän. Jupasti taqpach uka nacionanaka. Janipï uka Israel ukaki, taqpach nacionanaka. Taqpach familianaka. Jupanakas bendecin, janiw uk entiendkit jupax. Jupas sas parlaskan, nan wawaxat parlpach kamisarakisti sas. Kamisarakis. Iyawsmawa. Ukatpï Abraham uka iyawsitat. Jupasti janipï uka Dios omnipotentjam jupax iyawskiti. Iyawsiwa. Chay utjiw siwa. Jupa janipï uñt'añ munkitixa, Dios Todopoderoso. Janiw uka Todopoderosojam uñt'añ munkit jupax. Kamisarakisti. Jupasti, mä isit parlan. Jan aka, jupax amuyan, kamisarak nar ukham disintin churitaspas. Qawqha kutis jupar Tatitux jupar uñstana. Jani aguantunkiti. Wal jupat, jupar parlxayan, mayat, mayat jupar arxayan. Uka Génesis 15 qillqatkam. Mä aruma, mä arumapi jupax. Janiw ikipurkit jupar mä aruma. Kamacharakitusti. ¿Cómo sara luraski? Wawal ikiski warmipax. Aka ikir warmisas. Kawkhanki sirvuxax. Kawkhan. Ukan ikiskaraki. Kuns lurax. Janiw internet ukas utjkarakïnti. Janiw jupa kun lurañch puyrkiti. Uka tintapat apsuwarakïn. Uka tintapat mistuwanwa. Jupax carpapat apsuwayiwa. Kamachis. Janiw kunas utjänti. Nijarakïn. Uñjañarakïn, janiw kuna ist'isutkarakïnti. Jupax uñtarakïnwa. Kunats uka suma aka, walja kajir, nanak uñjarakïna. Mä aruma uñtarakïna. Sum uñatatasina, uñjarakïnwa. Sasa jupa uñatatarakïna. Aka taqi warawaranaka, aka taqi warawarasti. Sapa mayn may, wali suma qhananaya. Aka taqirakisa, sasa jupax uñatatarakïna. Ukat nan Tatitu wali ch'amaniwa sasa. Kawkhatxa jupasti aka apsunsti sasa uñatataraki. Ukatpi. Janiw puyrskitaniw sasa, jupax ukham sasa. Tatitux uñacht'ayaskänwa. Kunatixa wali jach'a sumakiw. Ukat mä aru purirakiwa. Abraham sasa. Uñtam, jakt'am. Aka warawanak jumax jakt'am siwa. Qawqha sakana, uk jakt'am siwa. Waljaxaya. Qawqha, Jositun, chispa. Aka wirakaki kirk thakt'asas. May. Paya, kimsa, pusi, phisqa. Mayasxi ukat. Ukat, ukat, ukat. Yaqharaki uncha, a ver, wachtat qalltacha, maya, paya, kimsa. Maya, niw jakt'añjamäkit, mayat, mayat uñstaranxi sas. Jupax walpi musphararakïna. Waljapiniwa. Qawqhapinirakisti. Jupax ukhaw amuyasi. Akatax ch'amani, Tatitu. Ukham pachpa kipkaniwa juman descendenciamax. Qawqha kutis nax ist'ayi. Jupax amuyana, niw naw awkixtu, niw waynana, ukhamarakiwa, ukhamaraki, sasa jupax parlarakïna. Uka, jupax amuykanti, uka pensamientopat juparuxa, Tatitux liberarakïna. Ukhamaniwa juman descendenciamax. Ukha jupa nayraqatpacha. Ukha amuyaraki, kuntix Tatitux jupar sañ munki uka. Ukhamani juman sarnaqäwim. Janiwa nax puyrkti intintiña. Nax janiw yatti. Nax akham, ya. Akataqti sentenciasti taqpach markanakawa, aka familianakasa, aka mundona bendecitaniwa. Aka suma jach'a profecía phuqhasiñapataki. Mä wawaniñaxa, nar churitaspa mä wawxa. Janiw khitis uka apaqkaspati, ukax phuqhasiniwa sasa. A, nayax aka suma chacharkiyatätsa. Aka na uñtat jaqirakitätsa. Khitix uka simiente warminki. Nayat jutani. Nar ajllista. Aka phuqhasiñapataki Tatitun suma profeciañapataki. Nana, jan walta, kuna pensamientox, janiw uk nayax ukaruxa uchaskiristi, kamachän suparux. Ukaruxa amuski, iyawsan, ukaw risina iyawsäna. Chiqpachapin. Waxyatix katuqiwa, kuns lurirista. Aka Tatitu jutani. Kamachisa. Ukham iyawsan. Akan utjarakiwa. Jiwasanakasti. Janipi wali sum ak apnaqtantix. Uka tiempo corrido pasado sarakipi. Ukax presenterakiw si. Jichha tiemponktan, presentenktanpi. Ukax jalaskarakiw. Jani khitis sayt'aykaspati. Aka jutki ukax futurustan. Kimsa jiwasa uka, ukan pasado, presente, futuro, allqum uñtastana. Tatitu sasti wiñayawa. Jani Tatitu yatkiti kuntax tiki uka eternopi wiñayawa. Tatitun mundopansti paqpa profecianak lurataxiwa. Lurataxiwa. Taqi, jupax mä uka phuqhasina allqum pata. Ya tuqataxi Tatitutaki. Mesías uñt'añapasti lurataxaraki. Tatitutaki. Uka juchapas apaqataxaraki. Uka Abraham ukan juchapasti. Uka Abraham uka juchampisti, jani pachpäkiti. Mä unuksina pasaraki. Uka pintirikwa. Allqum mä amparamp, amparampkamas juntaskaspkam. Tatitun chuymapamp uka Abraham chuymapampi mayakïxipi. Ukhamaniti, uka profeciasti. Jutkan ukasti. Khititix qhispiyiri jutkan uka. Qhispiyiri. Phuqhañapatakixa. Nayarut ajllisitu. Ukatax, ukat jupax iyawsäna. Tatitun markapan phuqhataxiw, iyawsxiw. Jupax iyawsiw. Tux suma qhispiyañataki. Ukham sasa jupax amuyxäna, iyawsäna. Kamacha, ukat Abraham iyawsän Tati. Jupar iyawsatapasti, uka iyawsañapaxa justiciam jakutarakiw jupat. Wali kusisiñawa. Kamachisa. Kunat uka justicia jupar jakhun jupar, Jupax circuncisonti justifican, jani incircuncison jupax. Jupax israelita, jupax arameo. Ukat Abraham ukaxa, la condición, uka walja jaqiti, pasti awkirakiwa taqpach markanakana. Israel genéticamente uñt'atatan uka jupax awkiparakipï, ukatpï circuncisionax jutarakixa. Ukat ura ukax purisinkaraki. Uka pachpatwa judionakaxa jiwasax wawapawtan uka Abraham ukana. Janipï uka condición genética uka tuqikïkarakitix. Khitinakatix iyawsiki, ukanatix uka Abraham ukan sarnaqawipani uka. Jupax incircuncisoskasasa, jupax arameoskasa, jan phuqhaskasa, ukat urax jani utjkänti. Janipï iyawsaw tuqi. Ukhamaraki uka gentil ukanakax uka mä suma ejemplorakïnpï. Jupanakax kutañapataki Tatitun pueblopjama. Gloria a Dios. Ukampi uka profecía phuqhasiwa. Tatitun nacionapaw sasa, markapa, jupax awkiwa. Judionakasti uka geográfico, uka herencia, ADN-ski uksatsa, genéticamente-ski uka. Wawapatan uka Abrahaman sasa. Juma judiotati? Jani juma judio, jani juma uk wawapäktati. Nayax wawapätwa. Uka Abraham ukan iyawsaw uk arkas. Janira arameoskan uka, circuncisoskan uka. Ukanatix iyawsañapäkixa, uka jakutaraki. Iyawsawañapax justiciat jakutaraki. Ukhamaw. Yaqsaraktwa judionakaru. Jumanakax Abraham uka. Jumanakax ni arkapktat, kamachapxaraktam jumanakarusti. Jumanakax uka genéticamente jupatxay tapstax. Uka espiritualmente jupax janiw jumanakar uñt'apksmat sasa. Ukatpï San Juan qillqatan kamsisa. Jumanakax yatipxäta mä urux. Uka chiqpachaw jumar. Chiqpach jumanakaxa qhanañchatapxayäta. Ukapï judionakaruxa jan walïkan. Jiwasax libresnati. Jiwasasti esclavotanti. Jumanaka uñt'apxätawa chiqpacha. Uka jumanakaru librapxarakïtam. Janiw nar uka gustkitut sapxän jupa judionakax. Jupanakatakisti jan walirakïnpï uka arux. Jiwasasti akas esclavotanti. Kunats jupanakax sapxistu libreyätaw sasa. Janiw nanakax esclavopkti. Janiw nanakax nasi yuripkti. Awkixanakax Abraham ukaw, janiw nanakax adulteriot uka fornicación sasa. Nax yatwa jumanakana wawamätama, Abrahamäta, genéticamente jupax reconocen Jesusax jupanakar ukhama. Ukatpisa. Jumanakati wawapäpxasma Abrahaman ukaxa. Jumanaka lurapxasmapï kuntix Abraham uk pachpa. Kunatix iyawski uka jumanakax lurapxasma. Iyawski uka. Jumanakatix Abraham wawapxasma pachpa, jumanakax uñt'apxatasma, katuqapxatasma. Jumanaka nara iyawsapxatasmasti, justificatapxarakisma. Jumanakasti katuntatapxaraktaw uka ley ukampi, ukat Jesusax kamsänsa. Jumanakax diablon wawapäpxtaw sasa. Awkimasti jumanakan diablo sasa. Uka judionak claro sipxa. Jupanakax ofendisipxaspa. Kamsistas naru? Jan awkixa diabluti. Nay diablun wapatti. Wali jach'a ofensanata jiwayañ munapxän. Jesucristo reconoció. Nayat juman Abrahaman wawamätanakata. Ukat kamisa, jumanakasti wawapxasmasti, lurapxarakismawa. Uka Abrahaman obra lurapxasma. Kusisipxañamaw nayatuq. Jumanakax nayan esperanza uchasipxañamaw. Nayapi jumanakax qhispirutapxsma, justifiquir. Jumanakax uka obra ley uka tuqi jumanakax justificar. Jumanakax chakam suyasipki Mesías. Ukat uka Mesías kunat suyapxi. Uka Mesías suyaskasasti. Sapür may jutam, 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 jutam. Uka Mesías mayiskasasti. Janipi jupanakan urupamkpuwa, uka qhispiyatäkiti. Uka Mesías ukatxa. Ukatpi jiwasar sum yatichistu janich. Jumanakax luräwimanakampi janiw qhispiyatäpkasmati. Jumanakax luräwimanakampi qhispiyasiñ munaptax. Wali jan walirakiw uka judaísmo. Uka judaísmosti, uka fariseo uksat jutatarakiwa. Fariseonakasti, jupanakax kamsasa, janiw uka heredapkiti sasa jupax uka amuyapxi. Jupanaka iyawsapxas, jupanaka uka rabinismo janipi utjxaspati. Uka juchax mandanxi aka munduru, uka juchatpi jiwasanakax jan wali jaqitanxa. Uka jan walt'äwispapi. Jiwasax jan wali jaqitan. Kuntaksi. Kunas uka waynanakar yatichisnax ukat, jumanakax phuqhapxam uka Torayski uka. Janipi wintitäkaspati, janiw qhispiyatäkaspas. Ukatpi uka apanukupxarakïna. Juchax jiwasaruxa hereditario. Janipi pachpäkiti Antiguo Testamento ukham. David ukax jupax reconocino. Wawaxas, mä taykaxasti, jupax juchanwa, juchat nayax wawachatät. Jupa Israel chiqa. Nan taykaxat nax ukatpachwa juchaniyäta. Nax juchararät ukatpachata. Waliw nana. Juma wawanarux kamachitäta. Mä qhispiyäta. Janiw jucha tuq nuwasiñ, pero nax wawatpacha juchararäta. Purakank mä taykaxan uksatpacha. Uka Israel, uka Antiguo Testamentonsa. Jupanakaxa amuyapxañapänwa, janiw nanakax puyripti sas, arrepentisipxañapän. Khitinxapxitay Mesías, uka Mesías ukar, uksa Mesíasat jupanakax arknaqsipxañaparakïna. Uka iyawsañ, ukam israelita ukanakax. Uka tiempo Jesucriston ukasa. Janipi ukax wal maxsuma kamsansaniru. Tatitu, janiw nayataqix, janiw nan utjkiti. Chumamata, perdonitayi, perdonitayi. Janiw phuqhapkit, phuqha, janiw nanakax phuqhañ puyripkti, juchararapxtwa. Misericordia churapxita. Uka Tatitu tronopar purin. Uka mensajeroru. Uka arcángel Gabriel uka Daniel khitinïna. Matix mayista. Tatitun tronopar puririkiw. Mä orden mista. Kunatï sapani? Uka 67 uka Tatitun, Tatitun Cristo, uka jutani. Jupatix jutanixa, tukuyarakiniwa aka juchanaka. Aka justicia panini, justicia panini, wiñayataki uka panini. Juchanakaruxa tukuyayaxaniwa. Khitirus Daniel juchanxa, Moisés, ni Moisesarukiti. Tatit Jesucristoruwa. Lawit ukhamarak Jesucristorurakikiwa. Kipkakiwa. Ukhaman iyaw sañ tuqi, uka ortodoxo uka kamsapxischax. Jesús kamsapxänsa. Jesús. Manaka. Jani nanakax ley phuqhapktati sas. Nanakax phuqhapxtwa. Jani phuqhapktati. Nanakax phuqhapx. Patsan jupanakax hipócritapx. Uka katarin wawapxtawa. Janiw phuqhapktati. Janiw phuqhapktati. Janiw phuqhapktati ukat uñisipxan. Jani jupanakax phuqhapkänti. Jani phuqhañ puyripkiti. Uñjañäniwa, tukuñataki Gálatas qillqata. Qillqata kimsïri, jalja. Apóstol Pablo fariseompi. Uka fariseo tuqin ukan jupax irnaqiririn. Gálatas qillqatan kimsïrin kamsisa. Jalja. T'aqa 16. Uk ullarapxañäni. Ukasti Abraham ukarupi jupar uka promesanakax luratarakïnu. Uka simiente uka jupanakat parlkaspa waljata maynitaki juman simientemaru Tatituwa juman simientema. Jesucristo. Janiw Abrahamarskänti. Jumaru simiente churamiskit janiw juparu. Jumaru descendencia churam. Janiw plural parlkänti. Mä sapaki jupax parlarakïna. Sapaki, khitits parli, Cristo, ukat parlxayäna. Kimsïri, jalja t'aqa 8 ukansti. Kuntix Tatitu, kunjämtix lurkani, uka gentilanakaru, jupar santificani, Tatitusti nayraqat uka Abraham ukaruwa sän juparu. Mä tuqiwa, taqi uka markanakasti, bendecit jikxatasirakini sas. Tatitun suma qullan arupanakasti, Tatitux lurxänu, sapa taqu jaqinakasti, taqpach jaqinakansti, iyaw sañ tuq Jesucristo ukapi jupanakax justificatapxarakina. Uk jupax churarakïnu uka Abraham ukaru. Mä tuqiwa taqpach uka nacionakasti bendecitarakïn. Tatitu kun luraski. Saskaraki jupar Abraham ukaruxa. Kunatixa uka suma qullan evangelio Tatitun uka. Uka pachpa Gálatas qillqatana kimsïri, jalja t'aqa 6 ukan saskarakiwa. Akamsi Abraham iyax saskarakiwa, iyaw siwa. Ukatwa ukaxa justiciam uñt'atarakïna Tatitutaki. Jupax uñjarakïnwa kuntix Tatitux lurañ munkäna uka. Ukhamax uka tuqiwa nayaxa. Nay justificataraki taqpach markanaka. Jupa pachpaw qhispiyata nayraqata. Ukat jupax, ukhamanisa sas. Iyaw saw tuqikiwa. Tatitun mä sap kuti wiñayatak, wiñayatak yukirasini. Iyaw sañ tuqi. Nayaxa justificatayaxa. Uka tuqikiwa. Uka sapakiw justo uñt'ataspa. Janiw obra tuqikiti. Romanos qillqat thaqtapxama, Jaljapusiri, na wal kusisirakta. Kuntix Tatitux jiwasanakar qhanañchistu, aka apóstol Pablo tuqi. Apóstol Pablosti, jupax katuqänti formación, fariseon jupax. Kuntix jupax judaísmot katuqkänxa. Kunastix qullan ajayuw jupar qhanañchäna, chuymapan jupaw irnaqän. Jupa amtänwa. Taqi kuna luräwisa, jupax entienderakïnwa. Ukanti, akats parlixa, akats parlixa, ukat luraraki sasa. Ukatpï jupaxa, uka avivamiento suma, mä bombjam jupataki qhanañchi, jupax amuyarakïni. Janiw jupax imantañ purirkänti. Ukapï jupax qhanañchañatakiwa jupaxa. Kawkhan sarkäna, sarnaqkäna ukaxa, akax Tatitut parli. Jupan qhispiyäwitpat parli. Na, umaysanax sartapxam, Tatitut parli. Pasti. Uka espíritu jupana qhanañcharakïni. Romanos qillqat 4-ta. Kuna luräwirusan kamsis Tatitun arupa. Abraham ukax iyawsiw Tatituru. Iyawsi, iyawsi. Ukat jupasti, uka justiciam jakhutaraki jupataki. Khititix lurkixa, janiw jupar salariox jakhuskiti, jan ukwasti, mänakjam jakhutarakiwa. Khititix jan urki ukaxa, jupan iyawsäwipaxa jakhutarakiwa justiciama. Kamsañch muni. Abraham, jupax lurit kunsa. Kuns lurix. Kamsaskis. Uka Mesías uka. Uka justicia tuqi. Kamsis. Uka Abraham iyawsipï. Uka justicia ukatpï parlarakixa. Khititix lurki, janiw ukax iyawsañampikiti. Yaqhip opositor utjki, janiw ukax chiqäkiti sasa. Janiw ukham iyawsäwitix, kamisara ukhamäspas sasa. Jiwasaw lurañasa, obra lurañasawa. Khititix lurki, janiw jakhukiti. Kunaspa kun graciarakipï jakhuwi, iyawsäwi, janiw mä ist'añ munkistati. Khititix urkixa, janiw salario jakhukiti. Ukasti inaki, Diosjam jakhutaw sipï. Uma wali sumakïsta. Uma wali sum lurayjam amuyasta. Pagitay, churita. Sapururakiwa. Umax perfectoñama sapura. Jan ukax pagit sasa. Pachpa, pachpata ukham. Pensión eterna ukat. Khititix jan lurki obra ukasti, iyawski ukasti, khitis Jesucristowa qhispiyi uka iyawski ukasti. Khititix iyawski ukaruki uka. Jupar justifikiw. Jupan kunatixa uka iyawsaw tuqi. Khitis jawsata uka justo. Jan jawski, janiw maynisa, janiw maynis utjkiti. Sum luririxa. Khitis justo. Nayan justotaw sas. Jan luräwimampi. Jan ukasti iyawsaw tuqi. Iyawsaw tuqi. Uka tuqirakiw jakan iyawsañ tuqi. Khitirus justo utas jupaxsi. Khititix iyawski Jesucristor ukaru, jupaw justificataraki. Iyawsaw tuqi. Jiskt'apxsma jumanakaru. Jumanakax iyawsapxtat Jesucristo. Cristox jiwawayiwa jumanakataki. Jumanaka justificatäpxtati. Amén. Justificatäpxtan jiwasanaka. Jawsatäpxtan santo, justo. Jan jiwas pachpataki. Jan ukwasti, perdón. Tatit tuqi Jesucristo uka wiñay jakaña. Uka iyawsaña. Khitinakati uka Abraham uka pachpa kipka sarnaqapki ukhama. Iyawsañ tuqi. Ukatpï jiwasaru justiciama. Jumasti justütaw sasa. Jumasti wawaxätawa. Juma bendicionanaka purini sasa. Akhakamawa, jumanakampi arxaytapxsna. Aqapichinis uka tabernáculo purisktan. Aka historia, aki ukmanakar churasipkarmus. Ukhampi Tatitux. Ukatpï tabernáculo kunas propósito uk. Tatitun evangeliopa. Uk jupax manana, taqpach aka munduru churañataki. Uka ofrenda, uka expiatorio uksa, ukan sumra utjarakipï. Uka sacrificio Jesucriston utji. Ukaru saraskarak Tatituru urañani. Tatitu yuspagarapxsma aka urasana. Aka mundusti, aka Biblia tuqisti Tatitu. Wali sum nanakar qhanañchapxarakista. Kunatsa nanakax jan uñjañ puyripta. Tatitun aruman siwa. Mä uka jalktawiw utji. Uka espíritu inmundo, uka Satanás uka tuqi. Uka chuymapanak sapa mayniru chuymapar mantam, uka entendimiento churamarakim Tatitu. Uk chuymasnakar mantañapataki Tati. Nanakasti wali katuntataw sarnaqapta inas uka leyinakaru. Jan uñtasa, kunatix juman justiciamaki, kunatix iyawsañ tuqiki nanakax puyripxarakta, kunatix doniski uka Tatiw jall ukham churapxista Tatitu. Awki, yanapapxitaya, Abrahamski ukasa. Janiw jupax awkikiti, uka Israel ukakikiti jan ukwasti. Jupanaka katuqapxi. Uka ADN, jupanaka katuqapxän genéticamente ukakisi. Abraham ukas khitinakatix sarapki, kunatix iyawsañ tuq sarapki ukanakataki. Incircuncisoskasa, arameoskasa, iyawsaw tuqi juparu arkataraki. Kipkakiraki. Nanakaru ist'ayapxarakitaya, juman suma evangelioma, Jesucristo tuqi. Nanakasti jakutapxarakti. Uka Abraham aw, juman wawam jakuta. Ukat yuspagarapxsma Tati. Jumax aka pastoranakar bendecirakim, aka Santa Cruzan. Jupanakarusti chuymapanakaru qhanañchañ purirakpan Tatitu. Jumanakas qhanañchapxaraksma. Janiw jupanakax kuntix lup'ip uk qhanañchañpatak, jan ukwasti arumanak qhanañchañapataki Tatitu. Ukasti taqi jaqinakar qhispiyañapataki. Ukasti transformarakpan Tatitu. Jumax bendecirakim iglesiamar Tatitu. Khitinakatixa congregasipki sapa mä iglesiana. Jumarus mayipxarakma misericordia Tatitu. Ukat jumar oración maysinipxsmawa qullan wawaman sutiparu Jesucristo. Amén. Yuspagara.